O le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i le migao lava i lau tapuaiga faafogafoga mai Samoa i lenei vaega o le aso, aso 30 o Novema, ua faaiu foi lenei masina e tusa ai o faitauga o aso o le kalena i lenei foi itulagi ma lenei atunuu o lo o matou auauna ma tautua atu ai pea mo lo outou paia Samoa. E le manatu ua aulia e nisi foi o atunuu o lenei lalolagi le aso muamua o le masina mulimuli o le tausaga. E faapena foi i lo tatou atunuu. Ia, ae ona o le eseese ai o faitauga o aso ma taimi e pei ona silafia, ia, o lenei la ua faatoa matou oo mai i le aso faaiu o le masina o Novema i lenei tausaga 2023, ia, o lea ua tatou lalata ina tatou tau faamavae atu i ai. Ae o le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa, ia, o lau tou auauna masani o suofoina, e tainane foi o le susuga i le IT, le susuga i le aoao, afioga i le faatonu o lenei auaunaga, Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Ia, o au tou auauna na o le a tautuaina lo outou paia Samoa i lenei aso. Ae o le migao lava e faafeiloai atu ai lo outou paia. Samoa i ona aotelega, paia e masani ai o paia e le popo. Matou te faatulou atu ai ma o matou gagana faafeiloai i le paia o lo tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia ia fanau iti ua o tatou faalagiina o mauga iti. Ia, o le alofaiva la o lo tatou nuu ma lo tatou atunuu i lenei aso i faiva ma feau e pei ona masani ai, e malo le tauatai. E le manatu ua lalafo foi ia mea faigaluega i ona toomaga eseese e pei ona teuina ai, aua lo outou gapatia i feau ma faiva i lenei aso ina ua sili ofe le aiga tautai, ia, ma ua toe maua se isi malosi faafouina ina ua foi atu ma ua tau manuia i aiga sa faamuli, tui atu le mulipapaga ma tatalo aua feau ma galuega e pei ona toesea mai ai i le taeao ua mavae seia oo mai i le taimi ina ua toe feiloai i le agaga fiafia. Ia, ae alo mai, o le tatou mafutaga e pei ona masani ai, ia, o lenei o le a tatou alo atu i ai. Ae tatou te aapa muamua i le Atua, tatou te oo lava i ai. Ioe, leaga e le mafai lava ona o tatou alo ese ai i le alafua lea ua uma ona faataatia e o tatou tuaa ma aoaoina ai tatou. Fai se tatou lotu, ia, ona tatou fai mea faasolo ai lea. Tatou tapuai atu i le Atua, se pese tatou te viia. Amen. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua silisili ese. O le Atua lava lau afio ua o matou faaaloalogia ma o matou tapuai i ai i lea aso ma le aso o lo matou ola. Auā ua leai lava se tasi Atua matou te ifo ma faamanuina. Leai foi se tasi lava Atua o le vao Atua matou te faaneeneina ma ave i ai a matou taulaga, ua na o lau afio lava. A o matou sauni la e ofoina atu o matou loto e momoli atu ai le taulaga faafetai ia te oe. Faamolemole le Alii ia se i liuliu alu fofoga ma e talia mai la matou ifoga i ai. Saunia ma o matou loto faamaulalo le Alii ia e vivii ai ia te oe. Auā ua e alofagia pea ou tagata. Matou vaaia foi e masani ona o matou mafuta i la matou auaunaga ua mafuta mai. O le agaga faafetai lea auā o lo o laugatasia i matou i itulagi eseese ma atunuu o le lalolagi o lo o matou nonofo ai i le pule faasoifua a lau afio. Ua faafetai, ua faamalo alofa. Matou faafetai le Alii e, auā e tupu lo matou mafanafana ina ua atoa le talitonu iā i matou o lau afio lava. O le punaaga lea o mea lelei uma matou te ola ai i le ola atalie e pei ona ua e tapena. Ala mai ai Iesu Keriso, ma ana aoaoga. Ia e tainane foi o lana taulaga togiola ua atoatoa i ai lou finagalo le Alii e, e suia ai le faiga taulaga anamua i toto manu. Ua avea lava le toto o lou alo ma lona tino na faamomomoina. O le faiga taulaga lena mo matou agasala ua e tapena, matou te faafetai atu ai i lau afio i o matou loto faamaulalo. Ma lo matou manatu le Alii e, o lau afio lava e tupu ai mea lelei ia i matou. Tau lava ina ia o matou faatuatua ma salamo ia matou agasala, ma lo matou fulitua soo i lau afio, ona e talia lea o i matou i le ola ua uma ona e tapenaina e faavavau, faavavau lava. Matou tuuina atu i lau afio la matou mafutaga nei ma ou tagata, aemaise o la matou auaunaga e pei ona fusia ai loto o lenei auaunaga ma lenei fale ualesi faasalalau, ina ia fai so matou aoga. Tapena mea uma le Alii e matou te suesueina auā le faamalieina o le faafofoga aemaise ina ia maua ai foi so matou aoaoina mo le lumanai. Ae le mafai ona o matou fai le Alii pe aunoa ma lou fesoasoani mai. Faatagisia ai lou Agaga Paia le Alii e faatumuina ai i matou i au meaalofa faasoa mai o manatu o upu. Ia aemaise lava o lou filemu le Alii e, ina ia toamalie ai o matou loto ina ia aua ne i faagaeetia i ni faaosoosoga e aliali mai. Matou tuuina atu ia te oe lo matou vaivai, faaatoa mai e oe lo matou Atua. Auā o lau afio lava, matou te tapa i ai ma o matou momoli i lau afio lau o matou manao, e te tali mai lava ia i matou. Ia o la matou olega lea, faatasi ai ma lenei, faamagalo i matou i mea ua aleu ma agasala ai i lau silafaga mamana le Atua. Ia o la matou tatalo e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ma ia viia ai lau afio ma lou suafa mamana nei e oo i le faavavau. Amene. Ua tatangi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma o mamae ua feiloai. A o lenei lava o te faatali, o afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Ua tatagi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma o mamae ua feiloai. A o lenei lava o te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma au. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Fiafia ia ma aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo oe ma au i lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma au. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Losana alofa mai lou vaivai, ua iloa tino ai i lou tausi mea mai. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Iesu ae le tai ia malu. Lo'u olaga ua faigata, lo'u alii ia fakamama. O lopuapuaga faigata, ou te sao ai i luga, i luga, i lou faamagalo mai, auagi o se se ua fai. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esua eletai ia malu. Toʻu olaga ua faigata, lou alii, lou alii ia faamama. O lopuapuaga faigata, ou te sao ai i luga, i luga, i lou fakamagalo mai, auagi o se se ua fai. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esua eletai ia malu. Lo'u alii so'u ala i lou malo, lou alii, lou alii ua salago. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esua eletai ia malu. Lo'u olaga ua faigata, lou alii, lou alii ia fakamama. Ia, o lena ua tea i lagi le fetu taimatagi a ua maea ai foi ma lo tatou ofoina atu o tatou loto e faafetaia lo tatou Atua e tusa ai o lana tausiga alofa ma lana pule faasoifua ia te oe, i tatou uma lava i lenei aso. Ae o lea ua tatou i ai i siui o le tausaga, ioe, ma le folauga tau faaiuiu. O lea o le a tatou savalia le isi 31 aso ia e totoe o lenei tausaga. Ae o tatou upu lava e masani ai ona o tatou faaigoaina ai lenei vaitau, o le vaitau o aso fiafia. Ioe. Ae o le vaitau foi lenei e tele lava ina tuu i ai ia tapenaga a le tele o aiga mo ni o latou faamoemoega e pei ona ua leva ona lavasi mai i ai ma fuafua mamao mai i ai. Ia, ua masani ai la lo tatou atunuu i tulaga ia, o faaulufalega, o umusaga, o faaipoipoga, o saofai, o talanoaga a aiga. Ae le mafai lava ona misi ai le malaga a le maliu ma le oti. Taimi la ia e le mautonu ai le mafaufau o le tagata, aemaise lava la pe a panuu mai ia taimi ia ia i tatou ma tatou oo i ai, a o ni tagata e sili ona lalata i ai lo tatou mafuta. O ni tagata e sili ona apepeleina i o tatou lagona ma manatu. Tatou te lagonaina foi e apepeleina foi i tatou i o latou foi lagona ma o latou foi manatu. O le mafuaaga lena e oo mai ai le ootia ma tulaga faanoanoa i o tatou lagona. E sola ai upu, sola ai mafaufauga, e matuai tuuoge ai lava lagona ma manatu o le tagata. Pe a oo mai puapuaga ia o le maliu ma le oti. Ioe. Aua e le misi lava. O lenei la vaega o le amataina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma le tatou polokalame o le Saafi o le Faioe i lenei aso. Te fia faaaogaina ai le taimi lenei e avea ai le leo o soifuaina ma fofoga taumomoli o le paia o le siufofoga o le taeao fou. E afua mai i ona tulaga tofi, le afioga i le Faatonu, ia e tainane foi o le Ofisa, ia ma le maualuga lava o tamalii ma failauga, o faletua ma tausi, o lo o matou galulue ma tautuaina lo outou paia Samoa e ala i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. E matou te faamaise atu ai i ni agaga ua faanoanoa, ni loto ua nuti momoia, ni manatu ua faapei o se vaa ua folau ua aunoa ma se tapasā, ona o le oona ma le matuitui o le tiga o le oo mai o le oti. E faamaise atu ai, ia ma avatu ai le agaga o le faamafanafana i finagalo uma ua alafai mai i faanoanoaga. Sa o tatou momoe lava ma manu, ae atia'i ma la. Leai so tatou iloa, leai so tatou malamalama i ai, leaga o lo outou soifua ma lo matou ola, ua faatusa e lo tatou Keriso manumalo ua pei lava o le mutia e oso ae ona fuga i le taeao, ae a oo i le afiafi, ona mavae lea ma magumagu. Ioe. Ia le gata i le faapito augafa se faamatalaga a o so matou tala i si o matou uso sa o matou galulue i lenei auaunaga, le susuga i le alii faifeau ia Samuelu Alopopo Matafeo, ina ua logo mai i ai le tala faavauvau, ua malaga si ona tuaa i le nuu e mapu atu i ai i tatou e faavavau. Si ona tuaa tinā ua amia e le Atua lona soifua, ina ua aulia i ona tausaga faitauina i le soifuaga nei, le 92 o ona tausaga. Lau susuga i le faifeau Samuelu, e le tau faamafanafanaina toa o le talalelei, leaga o upu o lo outou laugaina ai le toe tu manumalo o lo tatou Keriso manumalo mai le oti ma le tuugamau. E tau ia o se meaalofa le a'ua'u ua tauaaoina atu, e le gata o le siufofoga o le taeao fou, a o lau faalapotopotoga o lo o avea ai lau susuga i le faifeau ma aao tusitusi o le atoa o Samoa. Faaooina atu ai faamaisega, faamafanafanaga i lou finagalo mafatia. E tainane foi o le paia o le aiga alii o lo o feagai ma puapuaga i lo tatou atunuu ona o le tinā. E i ai pea le agaga faamafanafana o le Atua e utufia ai loi fofoga maligi, ona o le pele ma le mamae o mafutaga ma le tinā ua tuua le mafutaga. E alofagia e le Atua, maua pea lo outou toamalie ma le fifilemu moni o lona agaga, e maua ai e outou lana faamafanafanaga. Alofaaga, le Afioga i le Faatonu, le faletua e tainane foi o le au mautofi o le siufofoga o le taeao fou. E tainane foi o alofaaga molimoli atu mai le Afioga i le Peresetene, le Sui Peresetene, laulau a tofi o le Atoa o Samoa ma ona sui mamalu e matou te faamafanafana ma alolofa atu ai i lau susuga i le Failautusi ae tainane foi o lau susuga i le alii faifeau. Ae mo oe le uso, o le pese lenei e faaatoa atu ai sa matou agaga faamafanafana ona o le valaau paia a le Atua i si ou tuaa. Si mai le faafofoga. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou Samoa. Oh Yesu, oh ia lea na fano mai, taua oe mai la le mai. Oh Yesu, oh ia lea na fano mai, i le fale, i le fale o manu. Oh Yesu, oh ia lea na fano mai, taua oe mai la le mai. Oh Yesu, oh ia lea na fano mai, i le fale, i le fale o manu. Ua fano mai le tama o le folafolaga, o ia o le puluaga, e ipo mai tagata Iesu. O ia lea na fano mai, aua oe mai la le mai. Oh Yesu, o ia lea na fano mai, i le fale, i le fale o manu. Le au mākou i sa ili le kama e a Samoa i lenei olaga ua kele o le faafofoga o tagata ua pea le igoa o le faaolataga e faalafi ai tua o le agasala o tau o mamisa i aso uma lava o le tau mulimuli ma le loko leaga o le tusitusi lima ma le fai tatala o le fela makai uso o tagata e amata mai i afioaga aiga ekalesia ma le taulaga se fifiliga loko e afio i le taua. Ua fano mai le tama o le folafolaga, o ia o le puluaga, e ipo mai tagata Iesu. O ia lea na fano mai, aua oe mai la le mai. Oh Yesu, o ia lea na fano mai, i le fale, i le fale o manu. Yesu, o ia lea na fano mai, aua oe mai la le mai. O lea ua tulai mai le taimi toe 15 minute ona ta lea o le itula e 6. Ta le itula e 7, ia, maua foi lea o le avanoa e mafuta ai ma le tatou uo masani i aso tofi taitasi o le tatou polokalame. Ia, o le susuga ia Leiataua o lo o ua tuua nei le atunuu o lo o afio ma papaaao ai i Niu Sila, ia, a o lena ua i Samoa. Ia masalo foi o nisi o fuafuaga faaleaiga, ia, e pei lava ona tatou i ai i lenei vaitau o le faaiuga o le tausaga, e pei ona tatou masani ai, taimi lava lenei o faalavelave o tatou aiga Samoa. Lena la o lo o i Samoa la tatou paaga masani o Aso Tofi taitasi, ia, o le a liliu atu i ai le tatou polokalame, ia pe a ta le itula e 7. Ia toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu, aemaise o outou o uo mamae ma paaga masani o le siufofoga o le taeao fou i lo outou mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ioe, o le ua pogisa lenei atunuu, ia ae le i taina le ono. E pei ona masani ai tatou, o suiga o le tau, ia e tainane foi o le fetuunaiga o taimi, ia i lea vaitau ma lea vaitau, o le taimi o le tau mafanafana, ia ma le taimi o le tau malulu, ia ona faapena loa lea, suia taimi, ia ma ua pei e vave ai ona pogisa, ia ae umi ai le taimi e moe ai. Ioe, e ta te ala ifo lava o la e pogisa aua e le i ao, ina ua uumi po, ia ae pupuu ao, ia pe a oo i tau malulu. Ua masani ai, ua silafia uma e le tatou atunuu o e o lo o ese le atunuu o le lalolagi ua avea ma ona atunuu ma ua nofo mau ai. Ua silafia uma la ia vaega o le soifuaga. Ia, ae toe faafeiloai atu i le paia o le au mafuta i lenei aso. Talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i la outou faafeiloai mai. Ia, e tainane foi o outou faamanuiaga. Malo, faafetai. Ia, malo le galulue. Afai lava sa e faamaoni i lau galuega i lenei aso, viia le Atua. Ioe, afai foi sa e fealoalofai ma e kami solo i lenei aso, ia, e pule lava oe, ia, ae aua ne i galo, ia, e tatau lava ona fai sina faamaoni i se taimi po o se aso foi. A ua vaivai le tino, pau lava le mea o le fia aliali galue i le fale faigaluega, ia fealoalofai poto. Aua le fealoalofai foi lele sue se mea e taoto lelei ai, ia leaga e fai foi lava si matagofie o le asikulimi o le aai ai i tua i ina. Ta te tofo atu lava pei e sumalie ae folo atu e oona. Aua ua ota iloa foi le tulaga o le a oo i ai lata moe. Ia, o le moe lava lena e faavavau e toe tau sue fua, toe fiu e sue se isi galuega. Ae malo, faafetai. Faafetai le onosai i galuega o lenei aso. Toe faatalofa ma faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. O le vaiaso, o le Aso Sa na mavae atu nei. Atonu po ua uma foi ona oo i ai ni faamatalaga ma ni mafaufauga fefaasoaai ai i mea na tutupu i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Ae i le Ekalesia ia EFKS, sa feagai ai pulega ma Matagaluega o le EFKS i lenei atunuu ma lana faigame. O le Aso Sa e faamaopoopo ai taulaga a lea falesa ma lea falesa, ia ona tuufaatasi lea, ia ma le faamoemoe ina ia faapaiaina lea foai taua e ala i le faiga taulaga a Ekalesia, ia aua le faaauauina o le galuega ma le feau o le Atua i so o se ala lava e mafai ona faaaoga tonu ma faaaoga lelei ai le faiga taulaga a le Ekalesia. Ioe. Ia sa faapena foi la si a matou Ekalesia, e ui ai ina matou te le agai i Malua, o lo o matou tutoatasi lava i Amerika nei. Ae pei o Aso Sa ia ua atofaina e le gata o le EFKS a o si a matou foi Ekalesia, e faamaopoopo ai la matou faiga taulaga, taulaga ofo mai ai le loto fote ifo o le tagata i le malie lava o lona loto i lana foai e fai ai lana taulaga. Ioe. Ae o le Aso Sa foi na se i mavae atu nei, o le Aso Sa mulimuli lena o le faitauina o le tausaga i le kalena faakerisiano. Ua atoa i ai le tausaga o le Ekalesia Faakerisiano mai lava i lona amataga ia Novema i le tausaga ua mavae, seia oo mai foi ia Novema i lenei tausaga. Ua atoa i ai le tausaga. O le Aso Sa la o lumanai nei, faitauina ma faailogaina i le kalena a le au kerisiano, o le uluai Aso Sa o le Ativeni, o le Aso Sa o le faatalitali, Ativeni foi po o le Leni, Lent, faatalitali i le meaalofa a le Atua i le, mo le lalolagi. O le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Ia, ae o le vaitau foi lea na se i mavae atu nei i le Aso Sa, e faamanatuina ai e le Ekalesia Katoliko le Aso Sa o Iesu le Tupu. Tele lava la nai vaega faakerisiano ma faamataupu silisili na tutupu i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Aemaise lava la o le faamamafa o le agaga faitaulaga o le fanau o le Atua. Ioe. O se faaosofiaga o le loto fuatiifo mai le loto o le tagata, e ave ai ma le loto malie lana taulaga, e ofo mo le galuega a le Ekalesia, a o le foai lava lea mo le Atua. Sau i le loto ua malie i ai. O le upu lea o le taulaga e le faigofie pe a o tatou manatu ai i ai. Leaga e le mafai lava ona vaoia e se isi. E le mafai ona taofiofia e se isi. Tele lava ina pei e ua faaaoga i le itu faaleaganuu. I feteenaiga foi la ia i le va o le o le faleupolu totoa o lo o feagai ma faalavelave le o lo o tu i le tootoo o le aiga, ia tainane foi ni paolo sii atu. E pei e faapena ai le uiga o ni mea ua ofoina atu ae toe faafoi mai. Ia, ona faaaoga loa lea o le pelu lea. O le pelu lea e pei e tau faamaai, e tau fai maai ona itu. O le a le pelu? Ua faaaoga loa le upu lea o le taulaga. Leaga e, a e faafoia se mea, o isi na metokia, mea nei o faleupolu o lo o. A e faafoia ona o le tulaga foi lea na ala ona talo paolo ma gafa ina ia tau fai fue fai atu i se faalavelave, pe fue fai mai foi. Na ala ona tapena mea ia e faatino ai le faalavelave ina ia lelei. A lea foi la ua toe taui mai, e pei o se upu lena e, lea foi ua toe lau mai. Ia e pei e faapena le uiga faitaulaga o le Samoa. E aumai avatu ona ua malie ua faamalieina le loto. Fai mai le mau a tatou ma le tatou aganuu. E tatau lava ona toe ave sina mea o mea ua alolofa mai aiga ma e foi ua sii mai. E le faapea o le a matuai toe ave uma. a o sina mea e tau ane ai le loto faafetai, ona o ina iluilu ma talutalu e amanaia mai i tatou ma la tatou faalavelave o lo o fai. Ioe. E pei o le agaga lena e ala ai ona toe tapena se mea e toe faafoi i o. Ia, e fai mai la le upu o, e leai o le a ou avea na o le pau ia o mea o le a ou alu ma au. E kalamasino ai e ina ne i ou faitau mai ua ou le migao ma ou le mafaufau. Ae o mea ia e toe faafoi atu o le faiga taulaga, faaaoga loa le upu lea. A o se tulafale atamai la le tulafale la i o le feagai ma le isi foi tulafale lea. Avatu loa talia. Leaga e le taugofie le upu lea o le taulaga. Leaga o le alofa ua tau, ua tau mai ia te oe. Ua pau lava le agaga e tatau ona oo ifo i lou finagalo, o le faafetai. Faafetai Monica Yando, ia, e sao. Pei ua tau galogalo foi le tauga o aso a Advent, Ativeni, Ativetu i le gagana faakatoliko Roma pe a faasamoaina. Ia, o le Ativeni i lenei itu o le Ekalesia Kerisiano, la Mosa, EFKS, ia ma le EFKSA. Ae faafetai Monica, tusa ai foi o le faamanatu mai. Ia, ia faafetai Paulo. Ioe, na taua i ai ou mafaufauga o se po o le Ativeni ea po o le Legi. Ae faafetai. Leaga ua tele foi mea ua faitaulaga i ai le mafaufau, ia, e pei se i ua, ae faafetai. Faafetai le fesoasoani mai. Aua la ne i o tatou manatu, na o le pau ia o mea e tauala ai la tatou faiga taulaga. Leaga e a o tatou manatu i mea ua o tatou faaaogaina e faatino ai le upu lea, ia ona o tatou mafaufau lea e le taitai ia, e leai lava ma se taulaga o taulaga o lo o tatou faia i le soifuaga nei e tatou te faatusatusaina ai le faiga taulaga a lo tatou Atua na ofo mai mo i tatou. Ioe. E ala mai i lona alo Iesu Keriso. O le na liutino tagata mai ai lo tatou Atua i le lalolagi nei. Ia, ae o e i ai foi a tatou upu e tatou te taumafai e faalalanu ai le tulaga lea. Fai mai le upu ua outou gagana ma saunoa i ai, faapena foi matou ua o matou tautatala ai. Tau ia o se mea e iloga ai lo matou loto faafetai ma le fia faitaulaga. Vaega la ia, tatou te faatinoina ai, tatou te sasaoina tupe, ofoina fua o lo tatou malosi sa usuai i ai i le taeao, foi mai e usu e le i malamalama, foi mai e le malamalama lava. Ioe. Pe a feagai la ma le tau lenei o le tau malulu, e usu le isi tagata i lana galuega e le i oso ae le la. E toe foi lava i le fale ina ua manava o pogisa, ua goto atu le la. Ae ua augofie la le loto ma le mafaufau i le oso o le la i le taeao, a ua leva ona galue, leaga na alu ese mai ma lona fale e le i oso le la. O lea foi o le a toe foi i le fale, ua goto atu le la, o pogisa pea. E galo ma mavae atu nā manatu ma mafaufauga i le pologa ma le tigaina e saili le tupe. Tele mea fai a aiga o faalavelave aemaise lava i tatou o Samoa. E pei, e pei e alu lo tatou malosi tatou te galulue ina ia maua e o tatou lima faamanuiaga a le Atua tatou te avagalimaina ai o tatou aiga pe a panuu mai faalavelave. Ae a oo mai loa faiga taulaga a Ekalesia, e leai e nona uma nā mea. E i ai lava taimi tatou te musuā ai. Aemaise lava la o lea e tau faapelepele atu le tupe i le taulaga o le a oo mai lava le Aso Sa o le Me, a o lea ua sosoo mai lava ia teta o le tatou aiga. Po o a foi ni mea ua talai mai e le matai. Ia ona i ai loa lea o nai leo na, e, ua tele foi nei faalavelave o lea ua lalata mai le faiga me. A o le mea moni ia, e tatou te mapu i le sa'i lena, ae le mafai lava ona o tatou alo ai. Pe a faapea lea, ua uluulu matafolau i ou finagalo ma o tatou loto, mea e tatau ona o tatou aoga i ai, a o ia i tatou le manava a le Atua. O Sala na tea atu nei na saoina ai le faiga taulaga. Ia, e pei e foliga mai ua mavae atu i po o le taulotoaiga ia o Novema a Tuilaepa, lea na feagai i Samoa ma le latou faiga me. Ioe. Ia. Ae o le faaiuga lava ia o le tausaga i lona sa mulimuli o le faitauina o le kalena faakerisiano, lea na atofaina e le Susuga i le Toeaina Faatonu, ia ma le nofo a toeaina ma le paia o le aufaigaluega a le Atua ma faletua. Ia tainane foi o taitai o Ekalesia eseese i le Matagaluega Amerika Tutotonu. Ia, faamalulu atu i le paia o le Matagaluega pe afai e le tonu lau faaleoina atu o lo outou suafa o lo o outou tiu ai. Ia, ae o le faiga taulaga lena sa feagai ma paia o le Matagaluega a Amerika. Ia masalo ua faaooina atu e ona failautusi ia i Samoa i le failautusi aoao a le Ekalesia ia, ia le faiga taulaga foi a lenei itulagi a Matagaluega a Amerika. Ia aua lava foi galuega fai a le Ekalesia. Ia ae ua uma le anoanoai o faafetai. Ioe. Saunoa i ai paia o le aufaigaluega. Aemaise lava i toeaiina o pulega ma Matagaluega taitasi. E le toe tauaeina foi la se faatinoina o se lagona o lenei auaunaga. Ae tau lava o se mea e iloga ai, ioe, e faafetaia ai lo outou gapatia ma lo outou tautiga aua le Atua ma Lana galuega, lo outou ofo soifua aua le tautuaina o le Ekalesia i lona lima vaivai e tapa mai lava i ana aseta o tatou o totino o le Ekalesia, ina ia faagalueaiina ia tulaga uma e pei ona moomia. Malo le galulue i lenei tausaga atoa, malo i lo outou afu liligi. Le a le mea ma le vaega ua e ofoina atu mo le Ekalesia ma lana galuega, leai o le foai lava lea i le Atua. Pe afai sa fai ma le faamaoni, sa fai ma le naunau, ma le faanaunauga o le loto, ina ia viia lau, le Atua e lau foai ma lau faiga taulaga. Faafetai le galulue, faafetai le osiosi Ekalesia, ia faafetai le tautua i le Atua e ala i lana talaiga ma le Ekalesia o lo o outou punopunou ma galulue ai. O le ulufia o aao, o le fita i sailiga foi o oa faalelalolagi nei aua tausiga o aiga. Tuugaogaoina la outou tuugaoa ona ua outou silasila ma tagatagai ane i le Atua ma Lana talalelei ma Lana feau. Liligi faaua e le Atua i outou aao ma o tatou lima. Ma ia maua pea i tatou le agaga maualuga o lau foai, aua e te nonoina ai ni manuia o le Atua. Tuu ia te ia, o lana lena e foai ia te oe e tusa ai ma lou loto na e faitaulaga ai. Ia ia i tatou foi le fiafia, tatou te ofoina, pe itiiti, pe tele. Faia lava ma lo tatou iloa, o lo o sisila fofoga o le Alii i o tatou loto na fai ai. A o fai atu la lau tala lea, e pei se i ua ou manatua ai le oo atu o le tupu o Tavita. Mai foi le igoa o le aai lena na, na alu i ai. Ae alu ane le pei o lo o fai ma vaaiga ma faasinomaga o lena foi aai. Tupu Tavita, e te manatu e avatu povi pepeti ma manu pepeti i nei e ose ai le taulaga. E fai mai le tupu o Tavita i sialii sia. E leai faafetai, tuu au povi, tuu au manu pepeti, ma o latou gao lololo. Leai ou te le fia faitaulaga i se mea e maua fua. Se le taua o lena upu. Aoaoina ai tatou. Ioe. E aoaoina ai tatou i mea na. Aua tatou te manatu e. Leaga e pei o le isi lena faiga taulaga a le aumatutua. A avatu e nai tamaiti o lo o tigaina e galulue ma fai faalavelave o aiga sina fasimea foi lea. Ia ae sakele lou matua. Kou te le vaai mai o le toeaina ua toeaina fai upu o le ekalesia. E faafefea na avatu na o lenei. A ua alolofa le fanau ma fai lo latou tiute o le tausi o oulua matua ma faia le tautua i le ekalesia. Tali sapaia lava se mea manumanu ua maua i le lima. Ma ua ne i galo le upu lena a Tavita. Aua ne i o tatou faapei la o ni manatu o nisi tatou te faitaulaga i mea e maua fua. O le mea moni lava tatou ua matutua tatou te faamoemoe i a tatou fanau. E leai la, aua la ne i mamafa i le manatu le mea lena. E faapea o ni mea e maua fua lea o le a tatou faitaulaga ai. E leai leaga o sosia lava o lau galuega tausi i lau fanau a o lua malolosi, lena ua toe faatino atu e le fanau ma tausi ai oulua. Ae mo le aoaoga lava ia a le tupu o Tavita e pei ona tali faitau ai i le na fai atu, o magu ia i tua i i ua fetaui lelei lava ma le faiga taulaga lena e te maliu mai ai lau Afioga i le Tupu, e te afio mai ai. E aoga mo i tatou o malolosi. Ina ia o tatou filiga e saili lava i lo tatou a malosi, mea tatou te faitaulaga ai i le Atua. Ma ia aua foi la ne i galo ia i tatou. Aua ne i tatou faapea ua na o ni tupe e mafai ai ona o tatou taua le upu o le taulaga. Po o ni a lava ni sosia faalelalolagi nei tatou te faaleoina o lau faiga taulaga lea. Ioe. Pe ua e foai sina faalifutalo o se supo e ave ai se taumafataga ma le faifeau, o se totino matua o le ekalesia ua faagasegasea, po o lou tuaoi. O lau faiga taulaga lena. Ua e ofo atu ma le loto malie. O le a se faalauini ua e fai ina ia tausi ai lou aiga i le afiafi, a ua ia te oe loa le agaga e faasoa, o le faiga taulaga lena. Ia pe fai foi se galuega a se aiga, ae e savalivali atu i ai, e fesoasoani i ai. O lou taimi, o lou malosi, o lau faiga taulaga lena. Ia o tatou fai ma le manino ma le mautinoa, Nei e le na o tupe, e le na o taumafa, e o le na o palapala malo. Tatou te faaleoina ai le upu lena o le taulaga. O mea uma i totonu ia i tatou, tatou te faaosofiaina ai lo tatou loto, e fai ai ma faatino ai lo tatou loto fote ifo, e agalelei ai i se tagata, o le faiga taulaga lena. Ioe, manatua foi le upu a Iesu na tali ai i le motu o tagata. O anafea na matou iloa ai oe ua e o e i le falemai, ae matou le asiasi atu ia te oe? O anafea na matou iloa ai o e falepuipui, ae matou te le i o atu e asi oe? E fia taumafa, e le lavalava. O anafea? O le a le tali a Iesu? O se aupito itiiti ua outou faia i ai, o au lava lea. Ia e pei ua lagalaga foi ni manatu ona o le ootia i galuega sa feagai ai i sa faapaiaina i le vaiaso ua mavae. Le agaga ootia i le loto faafetai, ia ona ua pulunaunauina le fanau a le Atua e faatino mea ia. Talosia ia e na ave ma le loto lelei, le loto fiatia ifo mai le Atua, mai le agaga o le Atua e foai ai ma le malie. Ae aua ne i faia ma le oi. Talosia ia faapena, ona mu lelei lea o le taulaga. Ioe, ae ona e le o taita o se faifeau, ae pei ua musu ia taita le agaga o le Atua e talatalanoa ai faapea, ona o le matagofie foi o le galuega sa faatino i le taimi ua mavae. Ia, ma le tatou tatalo, talosia ia mu le faiga taulaga. Pe itiiti, ia itiiti lava le mea. Fai mai upu e alalaga ai tulatoa o le atunuu. Upuga, paupau ia le titi o paga malie ae oo i le pea ma le tauaitu i Faleata. Titi a le mea. A ia sisila alofa le Atua i le loto na foai ma le loto malie. Faatupu e le Atua. Ia, afai lava la sa 100 lau taulaga i lenei tausaga, e tatau lava ona i ai sina faasiliga foi lea i le taimi, i le tausaga a sau nei pe afai, ia, tatou te oo mai ai. Usitai e sili i le gao, gao la o le alii upu taua. O le faalogo e sili i le taulaga, o le faalogo, fetalai Iesu e mu foi le taulaga e sao ona fai. Ioe, malo, ae o le fautuaga, leaga ua tele lava tatou upu foi lele ua le manino ona ua tetipi faapupuu. Ia, ae faafetai mo le faamanatu mai, sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. A lea la ua atoa la le ta fuaiupu upu taua, lea ua ou fesoasoani atu ai. Ae faafetai le fesoasoani mai foi. Faauliuli le alo o alii Puleiata. Oi sole. Tamaiti o le... A foi le igoa o le tatou au kilikiti faauliuli. Lupe o le soaga. Ui tafiola, tamaiti o Texas. Ia, faafetai, faafetai faauliuli le faatasi mai, e alofa tele atu. Ia faapea foi Fualosa Papalii, malo, Fala Fluent o i lalo, talofa lava, malo le soifua manuia. Panapa Lafoai, Sina Fiu, Saipele, talofa lava, ia. Ma nisi foi a o le atunuu ua excuse me, aemaise uo ma paaga ua mafuta mai. O lea ua 15 minute tea ai nei le itula e 6. Ioe, tele lava ia mea o lo o olioli mai ma ua tatou fuafua i ai i le faaiuga o le tausaga lenei ona galuega fai. Ia, e tatou te taua uma mea na o faiga taulaga. Fai mai le isi mau a tatou pe a tele le faalavelave, faamisi se isi faalavelave. Ioe. Ia, e aoao ona o tatou mafaufau foi i ia vaega. Foi ua mafuta mai le fetalaiga ia Namulau'ulu Ben and Grace Moananu, ia, from Melbourne, Australia, Shepparton. Ia, malo faafetai i lau fetalaiga Namulau'ulu i le faatasi mai. Ia, pea foi le susuga ia John Sangato, le afioga i le alii taiala ia John Sangato, talofa lava para, malo le soifua manuia. Ae ta atu se pese lea. Ia, tatou te taufai mafaufau uma i ai i le faiga taulaga o le a olioli mai i le tele o le mau faalavelave o le faaiuga o le tausaga. Usi mai le faafofoga. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. Te Alii ia Iesu, faamagalo mai au. Aapa mai nei lou mana, mafusia atu ai au. Auā ua lata o le taimi, o le a ili ai o le pu. E nofo tupu ai Iesu ma ana agelu. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. Satani amio leaga, ia soli palaina ona mata. Fia malosi pei ona vaaia, i le toatele o tupulaga. Ua faapologa e le agasala, o le pologa ia a le agasala. Faapupula atu le Atua i o latou mata. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. E amo lou sa tauro mapau, pe a e le taliaina Iesu. E fai mau faaolataga, a o folau pea le malaga. E afatia oe i le ala, i le suamalie o le agasala. Tiai nā mea palatao i le faaolataga. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. E, o ie, o Iesu o lou tautai. O te le, o te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai. I puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. O lea ua 20 minute tea nei le itula e 6 i le aso tofi lenei o le aso mulimuli o Novema i faitauga foi o aso o le kalena i lenei atunuu o Amerika, ia o lo o matou galulue atu ai i le aai o Long Beach e tautuaina lo outou paia Samoa. Ae O lea pei ua tatou manino i aso e faa e maea ai ia taaloga a le Vasa Pasefika i Saute o lo o faatautaia nei ma talimalo ai le atunuu o Solomona. Pei foliga mai o lea ua ausia e lo tatou au taaalo sa tauva ai i taaloga ia, ia pei na aulo 30 ma ona tupu. Ua ou le manino lelei pe 31 pe, ia. Ioe, e pei o lena e i ai se tulaga faapena tatou pine auro, 30 ma ona tupu. Ia ona taoto mai ai lea o le aofaiga o tatou pine atoa e aofia ai ma pine siliva ma pine apamemea, e pei e 62 ea ia le aofaiga o pine tuufaatasi a i tatou. Ua ou le manino lelei po ua maua se auro o nai a tatou uso mai Amerika Samoa, ae pei o lena e i ai a latou pine a siliva ma le pine apamemea. Ioe, ia lea fai mai ia Paul Semenko ua 33 pine auro. O lona uiga o siliva 19, 16 pine apamemea. O lona uiga ua i ai foi la se suiga o le aofaiga o pine tuufaatasi. E pei lava o tatou lena ua i le numera 4 i le faatulanaga o pine auro a atunuu o le Pasefika o lo o tausinio ai. Ioe, e pei lava o le matau atu i ai i au taaalo a tatou, aemaise ai i aso ua mavae. E pei o le tele lava o tatou pine auro e maua i na aso, o le taaloga lava o le faipele ma le taaloga o le siisii ua mea mamafa. Lelei ai tele tatou. Le aveesea lava pine auro sa i ai i na onapo. O lea la e tutumau le lelei ma ua agaigai i luga ia le taumafaiga a alo ma fanau i le taaloga lea o le siisii ua mea mamafa. 15 pine auro, ia pine siliva ma pine apamemea na foi ma le tatou au siisii. Aua na uma lava latou taaloga i le amataga i le vaiaso muamua, ia ma ni nai aso o le vaiaso faaiu lenei. Na la e foi ai ma pine auro e 15 ia latou foi taumafaiga. O lea la e alualu a ma siisii i luga i lea tausaga ma lea tausaga le taumafai a le au siisii ua mea mamafa a le tatou atunuu. A ua pau la le pikuli i le aufusu a tatou, kua okia. Ia, atonu o lo o faagasolo pea e le i uma ia, ae a ta vaai atu i ata o tatou tamafusu ia na maua i luga o le Facebook ma matamata ai, a, e matua leaga faia. Ioe. O atunuu ia sa tele ina o tatou fasifasia e tatou tama taaalo i le faipele i la i nā aso ua mavae. A lea o lea ua fasi tatou e tama ia. Ioe. O i nā lava tatou te iloa ai. Le au taaalo o lo o malosi le agaga faitaulaga o e o lo o faatautaia. Manatua le upu lea na amata ai lava le tatou polokalame, o le taulaga, o le faitaulaga. E le na o tupe, o mea uma lava ua e naunau e fai ia lelei, fai i le atoatoa, e faamaoni i ai, o lau taulaga lena. Na ou faalogologo i le finagalo faaalia o le afioga ia Tuaopepe Jerry Paul Walk, o le faiaoga lena o le au siisii ua mea mamafa a lo tatou atunuu. E ese le matagofie o le saunoaga foi a lea tamalii o le atunuu. Ioe. O le tauaofaiga atoa la o le faatalatalanoaga na ou faalogologo i ai. Na ou pikiina mai ai le agaga o lenei foi tamalii o le atunuu ua avea ma faiaoga o le tatou aulea. O le ola faitaulaga, sacrifice. Leaga e na fesili ia le tagata foi na interviewina ia Tuaopepe. Po o le a se atoaga o lona finagalo i lona faiva ua i ai nei, ae tainane o lona vaai agai i lana pisinisi ma lona aiga. Aua a fua i ai, o le tele lava o taimi ia na tautino mai ai ma faaali mai ai le Alii, Afioga ia Tuaopepe Jerry Warwick. E leai e uma lava latou kolegiga i le tele o po, ke ale iva ua lalata i le 10. 3 koleniga i le aso. Ae a faaletonu le koleniga se tasi o le tolu lena, ona fa loa lea. E uma ane ua leva le po. E na faafetai ai lava e le Alii le lagolago le support a lona aiga. Nai ona matua, ia e tainane foi o si ona faletua, nai o lalo. O le mea tonu lava lea e igoa o le coach, e naunau ma ua faitaulaga lava lona ia soifua ina ia tino mai lana galuega faitaulaga i alo ma fanau o le atunuu, ae tainane foi o le atunuu. Aua e moni lelei lava le saunoaga a le Afioga ia Tuaopepe. Aua ne i taalo le tagata e, o le taaloga lea e seasea maua ai ni tupe. A ia taalo le tagata mo le tagavai o lona atunuu. Ina ia agiagia i se malae o lo o fai ai taaloga. O le agaga faitaulaga lea ituaiga agaga. Ia ma le manino atu, e leai o le naunau lava o le Alii ina ia tino ma lelei ma tutumau pea. Ia le lelei o le ausiisii o mea mamafa a lona atunuu. Ua mafua ai lava ona camp. O lona uiga e tausaga atoa. Lea foi o le a toe alu atu ma lenei tausaga. A o le naunauga la o le Alii, ia amata ona fofoa mai tupulaga laiti. Toavalu lelei le ausiisii ua mea mamafa ia na ave i le taaloga ia ua uma atu nei, lea ua foi ai le ausiisii mea mamafa a Samoa ma pine 10, pine auro 15. Toavalu lelei tamaiti aoga na ave ai. O le naunautaiga o le susuga ia Seiuli, Tuaopepe, o le tupulaga lea mo le taaloga agai i luma. O le aumatutua foi la i ai, ua fai ifo. Ia, ae fai mai la ia le tala mitamita ma le tala fiafia a Sieli. Ia o isi fou ia, tamaiti aoga fou ia, la ua foi ma pine auro i Samoa. E ui ina le faamanuiaina nisi. Ae o le tulaga ma le platform ua oo i ai, o le experience ma le iloa, o la ua amata ona faamaumau o latou records, tauvaga a le Pasefika. O i tatou te iloa ai, se alo fanau, se tamalii o le atunuu, e moni lana faiga taulaga mo le atunuu. Ia, a tatou faalogologo i ai i lona finagalo na sasaa mai le faatalanoaina e se tasi foi o ualesi faasalalau. E leai lava sina iota o upu na saunoa i ai Tuaopepe e faapea e masalomia e lata e lotaloto ma lata faalogo. E uma le taimi o le faatalatalanoaga, e le malie la ka faalogo. Ona o le taimi faatulagaina lea foi auaunaga na faatalanoaina. Na mafua, a ua le uma lou fia faalogo. Ka manao e kuli atu pea nisi fesili ma nisi fesili. Ioe. O le fesili mulimuli lava la. Na fesiligia ai e le fai interview. O afea e togi ai lou solo? O lona uiga o lena fesili. E le faapea ua togi le solo ua e pei a ta mafaufau atu i le upu lea na faaaoga e le sui lea na interviewer, e pei e faalefekaui. Leaga o le togi o le solo e faaali atu ai ua give up. Ua uma le taumafai, ua muta le iloa, ua le mafaia se mea. O le uiga lena o le togi o le solo. O le tu lena ma le aga e faatino e le taaloga lea o le faipele fusu. Ae o le togi la o le solo, e amata mai le kulimagu o le tagata fusu. E vaai mai lava le trainer o le ma le coach o le tagata lea fusu, e leai e le fetaui le malosi o lana tama fusu ma le malosi o lana paga le. Ia ona i ai loa lea o le faaiuga, sefe le ola ma o le tama, ae lelei le togi o le solo. Solo lava la, o le lanu lava la o solo e masani ona faaaoga e le taaloga lea o le lanu paepae. Manatua foi o le lanu paepae lea e faaaoga o le lanu o le filemu. E give up loa ma ua le mafai e le isi ituau ona toe kau. Ua malosi tele osofaiga ma le atamai faafitafita a le isi ituau. Ia sisi loa le fua paepae. O le faailoga o le filemu. Ia, ae a togi la le solo i le taaloga lea o le faipele, o le faailoga ua le mafaia se mea. Taofi loa le taaloga. Ua tatilotilo atu ai maka o lata tama fusu ua pepeki mai pei na tagamimi o ni puaa. Koe a apapa mai. Ia na togi loa. E pei la o le upu lena na faaaoga e si alii lea na interviewina ia le afioga ia Tuaopepe. O afea e togi ai lau solo? Ia e gamateia lelei mai e si tama, e si tamalii. O le uiga o le fesili, o afea e te resign ai ma lau, ma lau, ma lou tofiga? O afea e te malolo ai ma lau galuega o le aoaoina ma le faia o polokalame ma tonu mo le atinaega o le taaloga aua alo ma fanau a le atunuu. O le miti lava a le afioga a Tuaopepe, e le o toe mamao a Samoa ae pine auro loa i le Olympika. E moi a ua oo i ai tatou, aua ou te le iloa po o manatua e se isi o lau faafogafoga ma le a foi le Olympika lena po o Sapani ia lea sa fai ai. Lea na pine siliva ai le tatou teine o Ele ea foi, o Peloge. Pei o le tinā na o si tama lele o Don o Peloge le laulau penge auloge mo kākou. Ioe, o le pine siliva lena na maua e le tatou teine siisii mea mamafa lena i le Olympika lena. A ua alu alu suaga le vaatele, manino ane i le teine po o se atunuu o Europa lena sa pine auro. Manino ane, e soli kulafono ina ua faaaoga drugs. Lea la e faapea na ofa ai la le pine auro lena mo le tatou teine. Ua fai ifo suesuega, sa tatau la ona pine auro le Samoa. Ae leai se pine a le maitai lea na faatogafalea na fai. E ui lava la ina ua tusia ai le igoa o se Samoa ua maua sana pine auro i le Olympika. Ae pei le manatu lava ia o Tuaopepe, leaga e sa faatogafalea ona fai le taaloga. Ae a manatu la ia Tuaopepe i records a Don Opeloge lea ua faatutu i le taaloga lea o le World Champion, ae tainane foi ia le Commonwealth Games lena pine auro uma mai ai ia Donald Peloni. O le mafuaaga lena, o le afuaga lena o lana saunoaga. We are almost there. We are very close. Toeitiiti lava tatou pine auro. Ae fai mai la ia le tali a Tauapepe i le fesili lea na sese le upu na faaaoga po o afea kogi le solo. E fai mai, e le o toe mamao a tatou ona e agiagia loa le fua lea i malaega. Ia ma soisoi lava le alii, pei na muka ai i ina lana tali. Ae i lou lava lagona, o lo o talavou lava le soifua o le afioga ia Tuapepe Jerry Wallwork. Pe faatoa 50 ma ona tupu tausaga o si alii. O lo o talavou lava. Ia, ae ona pau foi lava o tulaga ua oo i ai fesili ia i lea taimi, ia, o le faapaleniga o lagona ma manatu fetufaai. Ioe, e moi lelei lava Paul, o le coach e alofa moni i ona tagata. Ioe, o le mafuaaga foi lena o le le toele ia o aumasii siisii ua mea mamafa lo tatou atunuu pe a o e tauva. Lea ua oo i tauvaga tetele a le lalolagi, le World Champion, ia e tainane foi o le Commonwealth, ia taaloga a atunuu o Asia, ia e na o pine auro. E pei la o le Oceanic lea na mavae atu nei, na qualify ai e toalua, toalua ia a tatou representative o le a malaga e represent le tatou atunuu ia i taaloga a le Olympeka o lo o loma nei, ia ae mai le ausisii ua mamafa. Toatasi le tamaitai ua ou le manatuaina lona suafa, ia ma le susuga lena ia Don Opeloge. Ioe. Ia, ae o le tala foi la Jerry, e le faigofie criteria o lo o malupuipuia ai ia tagata ua qualify mo le Olympeka i le, ioe, e lima lelei criteria o lo o tuu mai ai, e tatau lava ona sao uma mai i le lima lena. Ae e le faasaoina se tasi pe afai e fail mai i se criteria e tasi. A tasi lava e afai e le manuia, ia ua misi le avanoa. E tatau lava la ona lelei tulaga o tapenaga ina ia malo uma mai i le lima lea, faasaoina mai ai. Lea la e tapena ia le isi taaloga a le Oceana e fai i Aukilani i le tausaga fou. Ia atonu o le isi lena vae o le lima criterion. Ia a o se tulaga fiafia lena tatou talo mo nai foi alo o le atunuu ina ia maua pea le malosi, maua pea le malosi e faaauau ai ina ia mafai ona aua ne i taotaomia i se tasi pe lua o criteria e lima ia e faatumauina ai le avanoa. Ia, faatasi ai la ma le manatu foi lea leaga o lea ua au lava ia le talanoa i taaloga lea. E talosia ia ia i ai se taimi e toe faamaoni ai le tapenaga o kalapu fusu o lo tatou atunuu. Ma ia tulai mai, e le gata foi la o le aufusu, a o taaloga uma. O lea ua tatou vaaia le tulaga lelei o tatou au taaalo i lenei tausaga. O le isi foi vaega e faafiafiaina ai, e faapea o le taimi muamua lea faatoa pine auro ai lava le tatou a tatou au taaalo i le taaloga lea o le touch rugby. I alii ma tamaitai. E faapea o le sau a Papua i le itupa o alii i le tausaga lenei, na sau lava ma lo latou mautinoa o le tolu ai lea o latou pine auro. Sosoo i taaloga a le South Pacific Games. Pei sa pine auro mai le 2019 i Samoa. Ioe, lea la ua toe o ane i Solomona i le 2003 ma lo latou mautinoa e toe manumalo ai foi le pine auro. Ae peitai ane, ia, ua manuia le taumafaiga i le taimi muamua. faatoa pale ai tatou au alii ma tamaitai i pine auro i le taaloga lea. E gata lava tatou i le siliva, apa me mea i tausaga ua mavae. Ia, a o le taimi muamua, uluai taimi, ua pine auro ai. Talosia ia la, auā e pei e mafua foi ona lelei taumafaiga a au taaalo, o le lelei o nofoaga e faatino ai taaloga. Ae o le isi lava la vaega e pei e vaai i ai le manatu e saga faamalosia ai pea le tino o le tagata ua tapena lona faamoemoe e avea ai ma se tasi o best athlete e le gata o le Vasa Pasifika, a ia oo atu i fafo i le lalolagi, o le tauusiusi i taumafa ma le soifua maloloina. Leaga e le aoga le pau o pauga e 5 pe 7 i kolegiga mamafa nei, ae alu atu laulau mai le saka a le aiga, o le faalifu kukua lava ia ma le fale mamoe, a e toe oti atoa ai i ina le faamoemoe. Ioe. Aua o le isi lava lena vaega e pei e tautaumia ai le taumafai o tatou tagata taaalo. O le le paleni o le taumafa. Malosi le koleni. Ia, o le faalavelave, ia e fiu e sue le ala gau lea e gau ai le koleni. E fiu e sue. Ae mafua mai ai taumafa. Talosia ia la, ia maua ai tatou ni tagata, ni coaches e malamalama i tulafono o mea ia, ina ia lelei foi ona aoaoina ia tupulaga fai ae o le atunuu e fiafia i so o se, po o le a lava le taaloga. A pei uma la ia tatou coaches eseese i taaloga eseese ia ua au i ai le maemae o tatou tagata ina ia atinaeina i le atunuu. A faapei uma la o le afioga ia Tuaopepe Jerry Warwick, ia, o lona uiga, o le lumanai i nisi taaloga o le Vasa Pasifika, ia o le a au atu ai foi la tatou pine auro o le a le gata i le 33 lea ua fai mai ai Paul Schmeichel. Ia, a le iloa pe o le a 43 i le tausaga, o le isi tausaga o le a sosoo ai nei. Ia po o luga atu. Ioe. Ia, ae e le itiiti ai le agaga faafetai i alo ma fanau a le atunuu, o le sa ofo o latou soifua, ia e fai ma sui o lo tatou atunuu i faaalagamaea a le Vasa Pasifika. E le gata o tama fanau au taaalo a Samoa, ia tutoatasi, ia ae faapea foi i tama fanau a Amerika Samoa, ia sa fai ma sui o Samoa aoao, ia i le faaalagamaea a le Vasa Pasifika i Saute. Ia, tonu po o le aso a taeao, tapunia taaloga. Ia, talosia ia, tatou tatalo ina ia sao mauli le faamoemoe. Pe afai o i ai foi ni taaloga o tau faamaea, ia, ina ia aua ne i ai se tasi e tuga sona manuaga pe lavea faafuasei. Ia taape foi i le filemu, i le alofa o le Atua, le faatasiga ma le potopotoga a tagata o atumotu o le Vasa Pasifika i Saute, e ala i ana taaloga ia e pei ona ua amata ona tau faaiuiu, ia seia oo i le taimi e tapuni aloaia ai. Ia, ma iloa ai la le isi atunuu o le a talimalo i taaloga o le a sosoo ai i le lumanai. Ae ka atu se tatou pese, ia, aua foi la outou faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Manuia le Kerisimasi Samoa, mai se oso ia Sharu Jason 685 featuring Shorty Cap. Sharu! Ho, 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 ho! Merry Christmas, Samoa! Sauia! Rongo tangitangi ua tā mai, tamaiti fiafia uma ai. Moli emo emo solo mai, felanulanu ai ai le vaai. Aiga ua faatasi ai, ma inuinu ai siga red wine. E pupuloa i sina moa falai, Kirisimasi ua aulia mai. Aiga ma o'u ma Samoa, tatu taliaina. Te pepe ua whanau mai o Iesu, le Mesia na maloia, Kirisimasi manuia ia outou. Faapea foi matou, faatalitali ai le aulia, o se tausaga fou fiafia. Manua ua pisapisa o mai, leo fagaofe ua pāpā mai. Mea talo ua tautau solo i fale oloa polovoli faapea fagavai. O tafaoga foi ma fiafiaga, o taelega solo i matafaga. Le au musi ua faaeva i taavale tegi apa ma faaaso mai o latou mafa. Aiga ma o'u ma Samoa, tatu taliaina. Te pepe ua whanau mai o Iesu, le Mesia na maloia, Kirisimasi manuia ia outou. Faapea foi matou, faatalitali ai le aulia, o se tausaga fou fiafia. Vaitau foi o aso fiafia, le au fafo ua faatumulia. A o le au hamo ua tilotilo solo i se oso e avatu mai ia. O le agaga na o le Kirisimasi Samoa e fiafia le o le faanoanoa. Ae toe vevesi mai ai loa ma si tuaoi ua le lava o le kifu moa. Aiga ma o'u ma Samoa, tatu taliaina. Te pepe ua whanau mai o Iesu, le Mesia na maloia, Kirisimasi manuia ia outou. Faapea foi matou, faatalitali ai le aulia, o se tausaga fou fiafia. O foliga le Kilisimasi le aiga i le kai, talitonu foi le loko e faapena se mea o ei ai. So o se alalafaga aiga ma ekalesia, sii mai lou aao tatou taufai faamanuia. Le aso soifua le alo le tagaloa matua, Iesu le aloalii o Ieova lo tatou Atua. O foliga lava o meaalofa e feofoai, a o le auga aute o le fefaamagaloai. Ia tago laia e uu mai le lima si okay. Ua alu le tausaga atoa o e pigia i fake page. Ai le lua puligi talatalanoa ma faalelei. Le agaga na o le Kilisimasi aulelei. Aiga ma o'u ma Samoa, tatu taliaina. Te pepe ua whanau mai o Iesu, le Mesia na maloia, Kirisimasi manuia ia outou. Faapea foi matou, faatalitali ai le aulia, o se tausaga fou fiafia. Ricky Mark, Sharu, Shorty Guy, Jason 65, Manuel Kirisimasi. Vaitau ao o le unaiga o le loto faatalitali. Pei ona o lea o le a tatou aulia atu nei foi ia le aso sa o le Ativeni. Tatou te faatalitali ai i le faaolataga a le Atua na ala mai ia Iesu Keriso, le tatou te faalagiina o le pepe o le Kerisimasi. Ia a o sasa la ia o la tatou foi faatalitali. O pesega o le Kerisimasi. Ioe. Tele a fati fou ma upu fou o pesepesega faa-Kerisimasi. Ia ua fafatu e o tatou fatupese fou i nei ona po. O le manaia lea. Ioe. E pei o aso ia o matou ia o ngai tama matutua o Jim Reeves, Ioe, ia, ae pei o aso nei, sorry, e leai o le matua tele lava o le au fakapese Kerisimasi ia i tatou i lenei vaitau. Susitina Tupe, talofa, Rasa le vale, la le sao, ia po o le fasa le vale ae taunuu. Ia, e faafeiloai atu la ia Susitina Tupe, Monica Yandle, talofa lava, Manino le Ituvai, Atonia Mailata Talimanu, Talaimanu, Leota Rhoda, po o Houda foi. From Foxton, New Zealand, ia, malo faafetai. O lo o faapea mai a le uso ia Paul Somingo, toe tasi lava le taaloga lea e fai i Samoa o le maila lea e tamoe ai limo i soli. E le iloa po o fea e kigi i ai le taaloga lena. Ioe, talosia ia ia lelei se potu mafanafana lelei e faakigi i ai le taaloga, le kuuga lena. Ae o lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 7, mafuta mai le susuga ia Leiataua mai Samoa, ia pe a ta le itula e 7. Ae e pei o le tulaga lea e tau tatai i ai le agaga foi lea, ona o lea sa amata le tatou talatalanoa ma ou faaleoina atua ia le vaitau lenei o le faiga taulaga a le Ekalesia EFKS. Ia, tainane foi o nisi o Ekalesia e le o pipii agai i le EFKS, a o the same denomination lava, Christian Samoa na Lukaiki. Ioe. Ae e pei la o le coach lea ua matuai faamalieina lota loto, e le gata o lana talanoa mai ona manatu na saunoa i ai ina ua faatalatalanoa i se sui foi o le media, alii faasalalau. Ia, ae o le vaai atu i ai i le tino mai o ona lagona ma ona manatu i tauvaga tetele a le lalolagi na ave i ai ana tama taalo. O i ina e tatou te iloa ai le coach ua o lana lea taulaga, faiga taulaga. E le gata ua sacrifice lona taimi, o ana tupe, o lea foi lava e matau atu i le faatinoga o mea o lo o faatino ai koleniga, ia o lo o taulamua lava le alii i suega seleni. O lea foi e i ai lona manatu e fia talosagaina le Malo, ia i se fale mautu, fale lelei e tapena uma i ai vaega ia. O le isi lava la pine faamau ma pine iloga ai le amanaia ma ua silafia e nisi foi o atunuu o le lalolagi, aemaise lava i le Vasa Pasefika, ia le alualu i luma o le ausiisii o mea mamafa a Samoa i lenei vaitau. E pei ua toe sifi ai i luga nisi sitepu mai le fia tausaga i aso ua alu. Ma e pei lava ona amata ai lau talanoa, o taaloga, e pau lava ia o taaloga na laulau pine auro atu ai Samoa i taaloga a le Pasefika i ona po ua mavae. O le ausiisii ua mea mamafa, ma le taaloga lea o le fusu, faipele. O lea la e alu ma agaigai pea i luga le ausiisii mea mamafa, a ua matuai tifakoa i lalo le tumuai o le aufusu. Ua i ai le upu foi lea OTE, tatou sipela loa le upu lena ua OTE. Ia, ae o le pine faamau e iloa ai le amanaia ma ua talanoaina o le i ai tagata o isi atunuu o lea taaalo i taaloga a le Vasa Pasefika na koleni mai e Jerry i Samoa. E le afioga ia Tuapepe. Ioe, avatu i ai tagata siisii mea mamafa a Fiti. Fea foi le isi atunuu lena e lua i ai ia. Ioe. O i tatou te iloa ai, le tagata ua fai taulaga i lona lagona fuatia ifo, ia fai lelei lana tautua mo Samoa e ala i taaloga lea. Ia pei lava ona avatu ai se mafaufauga i le taimi ua mavae, talosia ia. O se faleaoga taaloga ia o le a mavae atu nei, o le a tau faamaea. O se faleaoga mo i latou o lo o puleaina nisi taaloga. Ina ia foi atu i so latou agaga e fai faapea e pei ona faatino e Tuaopepe Jerry Warwick ia le faatinoga o koleniga a le tatou au taaalo. E faatalofa atu ia Victoria Liz Asiu Taleo Asiu, ia malo Victoria, faapea foi Elisapeta Amituanai, le uso ia Sega, talofa lava brother, malo le soifua manuia, alofa tele atu. Ia faapea foi ia le mafuta mai pea o Fuarosa Papalii, malo, faafetai. Ioe. Ae o tulaga na, aua ne i manatu se isi i sona malosi ma si mea itiiti e amata ai ona e ofo taulaga. E ala i lou taimi, o lou malosi e te tautuaina ai se mea, e tai pei foi o lea tamalii. E faataitai mai foi i le ita ia. Aua ne i i ai se tagata foi lea tai pei o au. Leaga e ua ta maua foi nai faamanuiaga i lau faalogologo i le faatalanoaga lea. Ma ua ou mafaufau foi au ia i ai. Aua lava la ne i i ai se tagata foi lea ua manatu ane ua matua. E le tatau ona toe agai i lalo ia le usiusikai ma faalogo i tupulaga ia i lalo ifo. Leai aua. Ioe. Ou te le taofia ou lagona, a faapea o ou lagona na ma lou finagalo, ia, o le musumusuga a le agaga o le Atua. Ae pei ia te ita latou ia, e i ai au lesona na maua mai i lau faalogologo i le faatalatalanoaga a le sui lea o le au faasalalau, ia, ma le afioga ia Tuapepe. O le matagofie ia. Ia ona ou mafaufau mai loa lea i le ulutala o tatou talatalanoa i lenei aso. Ia o le taulaga. E le na o tupe, e le na o palapalamalo. Lea ua tatou maua i lea foi tamalii. Tai pei lava la ona tau fua atu i ai le talanoa ma o le mea moni lava lena. E le gata o le taimi ia, o le soifua atoa lea ua ofo i i. A manatu foi la ia i le tausiga o le au siisii alo ma fanau o le atunuu lea e koleni i e Tuaopepe, ua nonofo ai lava i i isi tamaiti aoga e tuua mai i ai, e usu i le aoga, tuua mai i i. O le isi foi la aoaoga taua lava ua faatino e Jerry Tuaopepe i i, e taofia mai ai le tafafao vale o tupulaga aoga. O le mau a le alii ma lana saunoaga, e pei o se mea fiafia a tamaiti. Tuua, tuua sao atu ai i. Kua aai, malolo, kolegi loa. Ioe, e le faapea foi la o uunai lava na o le mea siisii e Tuaopepe i tamaiti aoga nei. O lo o taugapa foi ma faamanatu i ai a latou mea aoga. Se le matagofie. Camp faasoloatoa. E le faigofie la le galuega lea. Leaga e leai se au taaalo e ola e soifua valevalenoa foi le, e leai lava nisi moo vaega e moomia i le soifuaga, i le tausiga o le soifua o le tagata. Taumafa, mea uma lava. Ia, a o le taua ia o le faamamafa lena, aua ne i taalo se isi mafaufau i ni tupe. O le taaloga o le siisii e le maua ai ni tupe. O faamanuiaga, auala eseese a le Atua. Ta le 7. Ia, talia pea le tatou uo susuga ia Leiataua Manufiu Nielsen Peterson, ia, o lo o i Samoa. Pau nei o le aso pei ua tuai mai ai. Ia, masalo fai se kiʻikiʻega a le susuga a Leiataua i le tatou atunuu. A lea ua tatonu le itula e 7. Ioe. Tele lava vaega e tatau lava ona aua ne i fiu i ai le tatou talanoa i lenei aso. Ioe. Leaga a manatu i ai i le tulaga o le a se upu e fetaui i ai. A manatu i ai i le atunuu o lo o avea ma tumutumuga o lou finagalo ma lou faamoemoe. Tai pei foi ona ou lagonaina e au ma i tatou uma lava. O le atunuu e apepele i lou finagalo ma lou loto. Ia na se manu lava tatou e saeleaga le vaa o lo tatou folauga. Pe ana faapea e le manatu mai le Atua i lo tatou pologa ma lo tatou oi. Ua fai si umi o vavao lo tatou atunuu i nei mataupu ogaoga o lo o tulai mai i le faigamalo a lo tatou atunuu. Fai si umi. E leai se manatu e oo faapea. Atonu o tatou uma lava tatou te le i mafaufauina o se tulaga lea o le a oo i ai le faigamalo a Samoa ma lo tatou atunuu. Ia o lea ua tatou oo i ai. Tatou tilotilo faale-mafaufau lea, aua te feola ai. A tatou mafaufau ae taulagi mai nei paia o lo tatou atunuu. E taatia ia le faigamalo i Sasae, Tutuila ma Manua. Ae i ai foi lou mafaufau ma lou manatu, o lo o taputapuai ma tatalo faanoanoa atu foi nai o tatou uso i Sasae. Faigamalo a Tutuila ma Manua ia Amerika Samoa. Ina ia vave ona toamalie, aua e le asa se faigamalo ma ni toatuga o lo o i ai. O lo o i ai foi lava nai vaega tau asaasa ane i faigamalo a Amerika Samoa. Ia ae pei e maoae ai lava ia toatuga o lo o i sisifo. Lea la ua tatou manino i ai. Leai ua faasaoina lava lo tatou atunuu e le alofa o le Atua. Aua e pei lava o le vaega sa tele ai ina ou tautu i ai ma mamafa i ai au tala, e le i finagalo le Atua e pulea e se tagata e toatasi ma lona aiga le atunuu na ia tofi. Ia lea ua matau atu ua ia lea ua toe gimo atu le tatou paaga, tatou o, ia. E tele lava ni au polokalame i taimi ua mavae na ou tautala i le upu la. E le i finagalo le Atua e taitaia faapea le atunuu na ia tofiaina. Ioe. E le tatau ai ona muta na tatou faafetai i le Atua ona ua ia faasaoina lo tatou atunuu. Aua o le mea moni la, e leai e le tu ma salalau lava po o ai lea ua mafua ai ona faapenei ia le atunuu o Samoa, le faigamalo a Samoa. E le toatele foi pe toafia ni tagata. E moi lava o lea e i ai ia laau lea ma tagata o lo o i ona autafa ma lagolagoina. O le mea moni lava e toatasi le tagata. Lea ua taunuu mai le tatou Malo, ia, alo ia i lau faafogafoga Samoa ma tulaga foi e pei ona i ai faatalanoaga masani ma le susuga ia Leiataua, ia lenei ua mafuta mai, ia ae o le a alo loa i ai le tatou polokalame i lenei taimi ina ua 5 minute tea ai nei le itula e 7. E faafeiloai ma faatalofa atu Leiataua i lau susuga i lenei foi vaega o le aso ma le tatou mafutaga. E pei e tilotilo atu e o lena e te agai i ni au faigamalaga, ia ae faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa lava, malo le soifua. Ia, o lea e faaletonu mai ia le internet i Samoa. Ia, e tatou talitali pea ia ma onoonosai. Ia, atonu ua taumafai mai le susuga ia Leiataua e toe faalelei mai ia lana masini o lo o faaaoga mai. Ia, e faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o paaga masani ua mamae o le siufofoga o le taeao fou mafuta mai. Faafeiloai atu ai ia Joe Brown, talofa lava, malo, malo lava le soifua manuia. Ia, e faafeiloai atu foi i le afioga ia Pei, ia, talofa lava Pei, malo le soifua manuia, lagi e mama, ia, e faapea foi ia Vaaloa Sefuiva, talofa lava. Ia, e faatalofa atu Leiataua i lenei vaega o le ta feiloaiga i lenei aso. Maua faamatalaga o lena e ua e malaga atu i le tatou atunuu. Ia, ae mo taua mafutaga masani i Aso Tofi taitasi e faafeiloai ma faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia. Soifua manuia i lau susuga Soifuaina, ia aemaise foi le Ofisa o le tatou Leitio i lau soa ia Tuilaepa ma le ia aemaise le faafofoga a Samoa i ona tulaga faalupe i faafeagaiga ma o latou aiga, ia faapea foi aiga ma o latou tama, tama ma o latou aiga. I loaloa o Samoa o lo o mafai ona maua mai le ta faatalanoaga i lenei foi afiafi. Faatalofa atu i le agaga fiafia. Malo. Ia, se i fai se tala. E pei ona e sagi fiafia mai lau faafeiloai mai o ona o lena ua e tulau eleele atu i lau fanua ma lo tatou atunuu. Ioe, ia, sa pisi lava foi i lenei aso. Ia, o lea ou te faatafa i Tiavi, se i fai atu le ta talanoaga. Ia, a ua manaia foi lea ua malu ai le afiafi ia ma ligoligoa foi ua leai se pisa. Manaia le mea lea ou te paka i Tiavi e fai atu ai le ta talanoaga. Ona o lenei foi aso, ia, na amata mai lava taeao foi ua pau lenei aso foi avanoa i le mafuaaga foi na ala ai ona ou sau foi, ia, o se faatasiga po o se reunion a le matou lava vasega. Ia, atonu foi ia maua mai nisi o le tatou vasega, ia, o lea ua matou i inei, taeao le tatou fono aloaia. Ae mo lenei aso, ia, na amata mai lava i le taeao lou ala mai foi vaeane le faafofoga foi a le atunuu. Ou alu e sue sau vaisalo ma se toto esi aua e pei foi o taimi e masani ona maua ai ia mea. Ia, vave tele na uma na mea i lenei taeao. Ioe, ua alu atu i Moataa ua uma, alu ifo i Lalovaea ua uma, ia a o nofoaga na e tele na ou alu i ai e manaia le faiga o latou vaisalo. Ia ona ou fano loa lea i o i le maketi. Ia o na la sa maua ai le vaisalo, ia a ou fetau foi loa o alu atu ma le gasolosolo atu foi o le atunuu e avatu a latou faatau, ia aemaise foi o latou kuka ma mea foi mo taumafa vela, a. Ia ua kamatamata ai foi ma silisiligia foi a latou sauniuniga i lenei taeao i le matagofie o le tele o le mea e fai, o meamata, o fualaauaina. O le mea matautia lea i lau vaai, ua matua siitia lava mea ia o fualaauaina i inei i Samoa. Ua tau fai pe faatasi ia talo ma fai ma mea ia sa masani ai tatou i aso ia aso nei. So se fualaauaina foi lea e maua i Amerika po o Niu Sila po o Ausetalia, oi ua maua uma i inei i Samoa. Ae le gata la na maua i inei, a o le tele, o le tele o ituaiga eseese. Ia o mea na sa ou fealualu foi taeao ma matamata ai, tau o le toto laitiiti na e $10 le ituaiga foi lele pe 16 aunese, oi laitiiti lava pe, you know, po se mea o le, ia, ae 15 le tau lapoa laitiiti lea e 200 ia kalama. Ia, a o le 160 po o 150 kalama na e $10. Ia na uma lea o lena, ou alu foi lea ou te vaai o i le tele foi o le taimi lenei o lo o teuteu ia e le gata i kamupani a o ekalesia. Ia a o le Maota foi ifo i le fale o le Malo, o lo o tai solo moli na amata mai ananafi i le afiafi. Ia o la e faasolosolo lava nei. Sa ou eva i aloga i le auvaa anapo tietie foi na ou faalogo mai o lo o lelei moli i ina. Ia, ua tau lava i auvaa i le auvaa le matagofie o teuteuga, ua matua Kerisimasi lava lea ua i ai tatou i nei i Samoa. Ia, e le i ola ia moli o le malumalu aua o le moli o le malumalu, tasi lena moli sili ona mataina foi, ia masalo po o le se aso o le vaiaso lona lua o Tesema faatoa ola ai moli na. A o le mea lea i turisi, ia, ua alu anapo o tai moli ai tama anapo, ia ma ou talanoa ai foi ou te masani foi i nai nisi Peresetene pe a Faalogo ma lona faletua, ia ma nisi foi o le Ekalesia. Ia o le faamoemoe, e fai le latou maketi foi lea o taumafa vela, amata la nei i le 4. Ia. Ia fai pasi faafia atu lava nei o la e fai lava faleie ma ia ma mea o fesagiga aua la le 4 la lea. Ia ua faalogo fai mai e tele mea taumafa o ia o puakao, o luau, mea faa-Samoa o tatou masani. O te fia oo la i le taimi nei ua masalo ai ua tai amata, ai ua amata i le taimi nei, ia ua tatou e tau le 4, ae iloa pe 5 ifo lava e le i amata. A. Ia. O le la te tau agai atu ai i o i Apia, o te matamata ai foi, ia, ma E Vai ane foi le saunoaga e le i afu le ia taua. Tasi isi vaega e fia tuliloaina ai tulaga uma ia e pei ona e fofola mai i le matagofie o lau silasila ma lau tagatagai i le mau ua i ai lo tatou atunuu. O le vaisalo lea e toe fia faaleo atu ai se fesili. O tumau lava le serve ina o vaisalo a tatou i ina i le ipu niu foi lea. A o le a le tau o lo o i ai i le taimi lenei? Ua le taua o fua ka. E $2.50 le mea foi lea pe 200 pe 10 gauese ia outou, a o le 220 mil sinei ia matou. Ia kai tusa ma le ipu foi lea fai le koko lapoa sa le koko Samoa lapoa. E po o le 250 lava, ia na e $2.50 la le ipu lena. E le tai pei o le McDonald foi lea le faapulou ai le kofe, a. Ia, ia. Le faatau e ia faapena uma la le ipu. Aua e faapulou foi faapena le ipu e foi pe a o le ipu kofe foi lea e maua ia McDonald's, po o le Milo foi, po o le a le ipu faaaoga i ina. Ia ituaiga ipu la na, e 205, e $2.50 faapena foi la le koko esi, faapena le koko alaisa, faapena le suapai. Ia ae e pei lava o le vaisalo ma le koko esi mea e muamua leai. Ia pito atu ai le suafa'i ae tele ina alu atu o la e tutu mai le koko alaisa. A, pe tau leai koko alaisa ia tagata. A, Ia, ia. Ae e pei o vaaiga na i le taeao nei, aemaise lava o le ti o le taeao. Ia. Ia, o na e manaia foi, aua o Niu Sila latou i le vaisalo sa ou faatau foi ou te le i sau i le Aso Toonai ou te le i sau. E $5 ae manaia foi. Ae mai foi le faiga o le vaega lea e fai i Niu Sila i nai flea market i nai Otara, e $5, ia ae manaia lana taste. E lelei le faiga i le vaega foi i ina. Ia o lea foi ou te sau nei manaia foi ia vaisalo i inei, pei o nai mea lava na e tau tulituliloa aua e faaaoga ai le niu. Ia, a o le niu ia o la lava e tele le niu. Oka oka mo le niu. Amata atu lava i le $3, ia $4, o le $5 lava le maualuga. Ia, e pau mai lena i lo lou sauga ia Aperila ma Iulai na oo lava i le $7, $8 le niu lapoa. Ia, ae lea ua alu atu nei, ia, lea pei ua i le $5 le maualuga, lona uiga la ua, ia tau e tatou pau i lalo le tau o soifuaga, a. Na o le pau le mea foi lele sa ou vaai ai i le, sa ou alu i le wholesale aliki foi sa ou tilotilo i leaga na faalogo lava i faasalalauga ia faapea foi lele a sila foi vaega faapea ua taugata pusa mamoe. E sao ua taugata, ae ou tago fika atu, kai leai se eseesega ma Niu Sila. Aua o nei lea ua 406 i le pusa mamoe e 20 kilo. Ia, a o Niu Sila, ia, e 75 i le 10 kilo i le fale na ou vaai ai i Otara. 75 i le 10 kilo. Lona uiga o le 20 kilo ua $150 Niu Sila i le 20 kilo, ia a faaliu tālā Samoa, ia ua latalata i le 300, ia faaopoopo ai ma le freight ma le tiute ma le gaogaosa foi lele o pili ia ma le faasili, ia o te fetaui lava. E oi lava Samoa, ae le o ae tai tutusa lava tatou. Ia manatua foi Niu Sila e fai ai le mamoe, e tatau ona pau tele. Ia. Ae le toe tutusa le tau o le tatou mamoe. A o le mea foi la lea ou te ofo ai alii suefuaina aua o nei mea, ua ta sau nei ua ese foi lata sau nei leaga ta te faalogo pea i mea ia o le siitia o le soifuaga, le taugata o mea, ia ua manao lava la ou te tilotilo tonu lava la i mea ia e taugata. A. Ia, malie. Ia, ma ou fesilisili foi po o le a le vaai a tagata i nei mea. Ae foliga mai, o la lava e i ai moa e taumafa ma i'a ma mea faapena, ae o lava e tuli le mea taugata lea o le mamoe. Ou te le iloa po o le a le Ia, le mea e pei e fiafia atu tagata i le mamoe i lo le moa, i lau vaai. Atonu o le mea foi lena e ala ai ona faitio i le kaunta o le soifuaga ona aumai lea o le pusa mamoe e pasese i luga o le kaunta lea. Ae o lau vaai foi, o mamoe, o le tele o mamoe nei, e fai mo mea o papakiu foi nei ma faleaiga foi ia e faatau. Ae o aiga lava latou ia o la e mafai a ota o kaunta le pusa mamoe, ia o le pusa moa. E moi e kaunta foi le pusa moa, ae a lelei lava na faatale ma fai le sapatui ma mea faapena, ia e le kaunta. Moi lelei. Ia ae pei o nai vaaiga na i lau matau nei i le taeao, o lea faatoa tasi lou aso i nei. Ia ua ou maitaua ia mea na. Ia na oo lea nei i le afiafi foi po ua ta le tea le 12 latalata aloga i faasologa i tasi. Na ou alu i le fale faamasino e asi po o a ni faamasinoga o fai ai. Ia ou te alu atu o tumu lava le fale faamasino. Tumutumu lava, ia sa ou faapea, talosia o le mataupu foi lea a le Fofoga Fetalai ma le apili, sa ou atu se mea faapena fua tumutumu. Ae ou te alu atu e leai o le lauga o le faaiuga o le talosaga foi lenei a Levi Saleimoa ina ia taofi auala foi ia o lo o lea o lo o galulue ai ia Afega. O le mea la lena sa tumutumu ai, pito e toatele lava ia le alaalafaga foi mai Levi Saleimoa sa i ai. Ia aemaise pei e feoloolo ia Afega, sa i ai foi le latou faipule. Ia sa ou manatu loa, ia o le a ou alu i totonu ou te faalogologo ai. Ia, po o le a se mataupu foi o lea, manu lea ua maua lou avanoa aua ou te le iloa fai se mea faapena nei. Ia, e tusa ou te alu atu, pe itula pe ova laitiiti i le itula o faatali le nuu mo le valaauga o le faamasinoga. I lau talanoa atu i nai tina foi ma nisi o tama sa o talanoa i ai po o le a le umi ona talu faatali. Ia ae tau mai la le tulaga lena ua masalo po ua latalata i le itula po ua ova i le itula o faatali. Ia e le i umi lava o faalogo loa ua valaau mai le faamasinoga. Ia gasolo loa i totonu. O le mea ese le malie foi o atu nei, ua tumu, ua le ofi le fale faamasino ua nonofo i lalo i laina foi na mea sa ua nonofo uma so o se mea faapena ua nonofo ai ia tagata foi i le tumu. Ia o lau foi la ma au ia ua nofo foi ma au ia i lalo ua matua tumu lava le nofoa. Na laki na vaai ia ET, sa i ET nei ma lana au camera, lana vaega foi moeaka. Ia na laki ET na muamua oso ET i totonu o le laina muamua lea na i ai ma lana nofoaga ia au lea na mua lou talanoa lou fia iloa ma lou fia iloa po o le a le mea lea e tupu ia ua ou alu atu ai ua leai sou nofoa. Ae sa ae na ua faatali la pe 5 minute o faatali le afioga foi i le Peresetene e mo sana faaiuga. Ia na sau laia lea o Peresetene foi o Vaai, ia le faamasino foi le afioga ia Peresetene Vaai. E le i atoa se 2 minute na fai le faaiuga. O au lea ua ou kei faapea au ia pe sina nai pe nai afa itula pe a ae na sau a faafeiloai ma faafeiloai ia lau loa le faaiuga. E le i atoa se 2 minute. Ae sau le faaiuga e teena le talosaga a Levi Saleimoa. Ia, faatuua ma le fai toe taape. Ia, o le iuga lena mo le mo nisi o lo o faafofoga mai. Ia, e le i atoa se 2 minute na lau ai le faaiuga ae fai mai e teena le talosaga a Levi Saleimoa. Ia taape mai loa i fafo. Ia sue loa mea o le tagata ia ma talanoa solo ma ia ma nai matai foi ua aisi solo, suesue solo e nai matai po o ai se isi e maua ai nai pasese a o lea e le i atoa se 2 minute na fai ai le faaiuga. Ia pei la o nai tala na nei. Na ve fau a le atoa faamolemole. Tusa foi ma le faafofoga a le tatou aumaimoa. Se i avatu lava se faafesili le ia taua faamolemole lea na taumafai atu ai ae le i afu le saunoaga. O le o fofogaina o le iuga lea ua uma ona e saunoa i ai, o le afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea sa feagai ma le tulaga lea. O lea lava. Ei. O lea lava, o le afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa lea sa faia le faaiuga nei. Afioga ia Lesa. Ia. Lesa Tele, Rapi. Ia. Ia. Ia ma koia foi le tele sau sauniuniga o le ke alu atu pe koe 5 minute. Ia. Ia pau lava mea o lou fia tofu i totonu se o faalogologo foi i sia mataupu ua pau lena o le mataupu o lenei aso. O lona uiga la, o lona uiga la ua toe foi lava la e toe faamamaluina le iuga o tuaoi o afioaga ia e pei ona taoto mai ai i le Faamasinoga i le 1963. Atonu o le iuga lava lena o lea e tau Ia, ia ua laga e le i tatala ake le Atua sana saunoaga. Ia. Ia ke logo le mea lava lena. A, ua laga e ngā saua, ia, fai mai loa le faaiuga, faitau mai ma le faaiuga, e li atoa se 2 minute. A, ua pea mai o le talosaga o keega, ia, faamasinoga, tulai faamasinoga. I lau matau la ma lau tau faafofoga atu i ai finagalo foi o afioaga e lua, auā o lea na e filofilo ai i totonu i i, ina ua taape mai i fafo, o le a sau tau matau atu i ai i finagalo, aemaise lava i le afioaga o Saleimoa, i le V Saleimoa, o i ai so latou E filemu lava le mai fafo. Ia. Leai lava se vevesi po o se ni upu na te faalogo ita i ai po o le aga savali lemu mai fafo, kalokaloga lemu. Sa ou i ai ia koe atoa le 40 minute o i ai. O lou fia vaavaai foi lele i se le a le reaction a foi nei a i latou sa auai. Ia ke vaai atu lava la e talatalanoa ma faatalofa. E leai ni agaga foi lele faapea ta te vaai atu ua i ai se le fiafia po o se tulaga faapena. Ia atonu ua talia foi e le V ia le faaiuga, ae ana latou silafia foi e i ai se faigata o le faaiuga. Ia ma le tulaga foi lea, pei e foliga mai ua latou expect ina lava o le faaiuga lea i lau vaai. Ia, ia. Ia talosia ia, talosia ia ia, ia tumau ai pea i le filemu lea. E pei ona e faamanino mai ma e saunoa i ai i lau matau i uiga vaaia o tagata, aemaise lava i le itu sa tetee, le afioaga o Saleimoa i ina i Levi. Ia, talosia ia i le lumanai, ina ia tutumau ai pea i le filemu lea, ia ina ia aua ne i toe aliali mai nisi pefea o i le lumanai. Ia, o lo o i ai le fesili o lo o tulai mai i nisi foi o le atunuu o lo o mafuta mai le ia taua. Manaia, saunoa pea. Ioe, e ui lava ina ou iloa e le o i i le tuai i le faamasinoga lea e ave i ai le, e kauga. O lo o fesili mai Tumua, mai Masenuu, po o le a sau tau silafia, o le a se tulaga o i ai le vaega foi lea na tauaao atu ai e le faipule o i nā i Afega ma afioaga na, ia le tupe foi lea agai i le malu o leoleo, lea taua o le bribe. Pe o le a sau tau faafofoga ane ai ae manu o lo o i Samoa. Na pau le mea o no iloa ou te le i sau o lo o i ai le tagi faasaga i tulaga lea. Ae le i lotea la i nei le mea i nei le aso. Ae o lea ou te manatuaga e i ai le tagi o lo o faasaga i le foega nei i le faipule, ia, aemaise foi leoleo i le latou taliaina o le tupe na avatu. Ia atonu la ai o taoto se aso foi e faalogo ai foi, e tatou te faalogologo ai foi i se valaauga o lena foi faamasinoga, ia po o le a se tulaga o i ai, ae mo le taimi nei, ia pei ona ou fai atu o lea faatoa taunuu mai ananafi, ia o le taimi muamua foi lea ua alu ai i le faamasinoga, ia ua maua ai foi sia vaega e fai ai ni ta talanoa atu i le tatou au faafofoga ma le tatou au maimoa i lenei afiafi. Lelei, faafetai. Ia, ou te manatu la a ala atu pea ia se fesili leaga o lea ua i luga o le upega tafailagi. O le a le afaina pea ia ia lou faatoa toai taunuu atu i lo tatou atunuu. Ae o lea ua logo maua i le faafofogaaga a Samoa i itu eseese o le lalolagi o lo o afifio ma papaaao ai, ia le iuga foi lea o le apiliina e le Speaker o le Palemene, le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le iuga a le Faamasinoga e tusa ai o faipule faamalolo. Ia, o lea la e ui lava ina o lo o taoto se i ai se aso e lauina ai le iuga, ae e tuuina atu pea i le agaga faaaloalo le fesili, po o le a se isi vaega na e tau faafofoga i ai Leiataua, na tapena i ai le iuga lea pe na e maua i ai se isi auiliiliga i tua ane o le faaaliga lea e faapea o lea ua taoto le iuga, ae faatali se i ai se taimi ona lau aloaia mai lea. E toalua ia loia mai Niu Sila sa i ai i le faamasinoga lea. Ma matutua foi o toeaiina ma ni tagata foi ua leva ona iloga i le tautua i le ituaiga pili faapenei. Ia, masalo o King's Counsel ua sa QC ia toeaiina ia. Ae na uma na fai le faamasinoga ia faapea lea e se i maua se aso e lau ai se o latou faaiuga. A o le isi mea na maua ua toe foi loia ia e lua i Niu Sila, ae lilauina le faaiuga. Ia, o ke loiga e le mafai ona tuupaganoaina lea mataupu. Atonu foi o se mataupu e matua faaeteete i ai ia loia ia, ia ma se la faaiuga. Ia atonu ai o Niu Sila e toe sailiili nisi tulaga faaletulafono e mafai ai ona aumai se la faaiuga. Ia, e le mafai la ona tatou faia se mea i ai aua leaga o lea o le aualii ia ma le pule o le ma le pule o le mataupu. Ae pau le mea o ke loiga e fai si fefeu o le mataupu ma le o faamasino ia e toe saili se la finagalo ma suesue nisi mataupu faaletulafono e mafai ona fai se faaiuga talafeagai. Ia atonu foi o le a se faaiuga talafeagai, o le a se faaiuga e aumai pe lelei pe leaga, ia tatou talia o lea ua le vave faia se faaiuga a toeaiina ia sili ona matutua i le Tulafono. Ia ae ua oo lava e fai se mea e talafeagai ina ia aua ne i faaituau se faaiuga. Ia tatou onosai pea. A aumai lava o le a le faaiuga, ia tatou talia leaga o lea ua o tamaloa e suesue le history o mea faapenei e fai ai le la faaiuga. Ia pau la lena mea lea e faatali tatou o le toe foi mai. Po o fea ua fai ai se la tonu o le mataupu. Ua faafetai le Atau e tusa ai foi o le faapupulaina mai o le vaega lea. E i ai la le manatu, atonu o le sao lea. Ae ona o news lava mai lo tatou atunuu. Nisi foi o le media o lea pei e ave i ai le sa'i o lagona i lenei taimi ona o le nofoa'i i nisi o mataupu ogaoga o lo o tulai mai i le taimi lenei. A o lea e maua mai ai faamatalaga ona o le iuga lea. E faapea mai ia le faasalalauga a le isi o le media o le tatou atunuu, e pei e foliga mai o lea o le a toe fetuutuunai ia le tapenaina o nisi alafua fou, o nisi faiga faavae fou e toe fenofo lelei ai ai ia itutino ia o le faigamalo agai i le lumanai, le Faamasinoga ma le Palemene. O lea la ua maua atu i lau saunoaga lea ia Taua, e leai e le o tuua le iuga i e Casey ia i Samoa. O lea e o e faamaea le la galuega i o la nuu o lo o nonofo ai. Ona toe foi atu loa lea i Samoa pe a fa i o la finagalo, pe toe foi i Samoa e faauma le la galuega pe auina i Samoa e faatino ai lava le iuga e lauiga e Faamasino a Samoa. Ae pei ou te talitonuina le tulaga lea ua e saunoa ai nei, nai lo le faaupuga lea. Ia o lona uiga, o le a ua iloa e tagata o le iuga lea, ina ua aumai e news ia a Samoa. Se i fai mai i ai sou finagalo i le tulaga lea. E pei ua tau teletelevave ai ia le aufai news a Samoa. E le i taitai oo i le taimi o le teuteuga o le Tulafono ma tulaga e te saunoa i ai suefuaiga atonu foi ma finagalo o nisi, e le i oo i le taimi e fai ai le tulaga lea. O le tulaga o le galuega patino lena a le Palemene. Ia. E le se galuega lena a QC ia, pau lava le galuega a QC ia o le lau o le faaiuga o le mataupu na ala ai ona omai. Ia ae o ke tau popole foi i faaupuga na faapena aua leaga ia lea na o le isi mea na matau nei i le mea lea na ou alu ai nei i le faamasinoga nei, pe fia ni tagata faasalalau o i ai. Ia tailo te ua misi e te au. A o au na o le lua tagata na ou vaai ai na o Lula Vaai ma ET. Ia o mea la ia e maua o le a sese na ave se mataupu, ia e sese foi na aumai, sese foi ma taitaiseina ai foi le atunuu. Ae manaia tele le tatou nei le aufai media le o i mea faapenei ma auai ina ia sao le momoliga o le savali. O lau na ia o lau ke nofo mai Niu Sila. Ia, na ou faalogo foi i le mea lena, ia ta te musu e fai sa tatala se i, aua ua faapea, ou te ofo, O ke ofo QC nei a Kingsley nei a Casey nei Niu Sila le o e le fai se faaiuga. Ia le ngā lainga kau mau foi se ngau malamalama i ngau suesue pea ma ka mafange ma kau fai pea vai po le a le au ku a lainga o le fai se faaiuga. Ia pe o ngau o kalongo aku. A o lou ngā ia malamalama i le mea ua tupu. E ese mai mea la ngā ke saunoa i ai. Ia, a o le a la sou finagalo, pei ua vavevave le faaupuga lea ua, ua, ua mamulu nei i tua, ua maua le iuga. A, e pei i lau faauigaina o le, o le, o le faaupuga lea e pei e, e, e le make sense. A, o fe se mea ua maua le iuga ae le i, ae le i maua se aso e lau ai. Ae pei e, e make sense i lau faalogo le tulaga lea ua e saunoa i ai. O lea ua foi KC i Niu Sila e toe tapena lelei ma fai ia mautū se la iuga ona faatoa lau loa lea i se aso e maea lelei ai ma fuafuaina lelei. E pei o, o, o se faatulaga atamai lena i, i le faafofoga ma le matau atu o le aufai mafaufau. Nai lo le faaupuga e faasau mai Samoa i tatou, i tatou media la i Samoa, ua maua le iuga, a e se i maua se aso e lau mai ai. E pei e... Ia, Ah, sorry. E, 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 okay, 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 whanga o ke auai i le i whaiunga a, Q, a Casey nge lua. Ia. O ngā nge mkaupu. O le kau ki karangoa le kangaka ua koe ki ua over 40 kausaga o faipule. O le kau karangoa le kangaka ua over 23 kausaga o palemia. Ia. Ia, faapena foi ia i le susuga foi ia le, le ala i pule lakou ia o o tagata sigia o le o, o le faiga o le Kapeneta ma le ma le faigamalo. Ia, a o se isi foi itu, o se o se faaiuga la ke faia, e faaaoga foi e le Pasefika e fai ni faaiuga o ni mea faapenei e tupu mai i le lumanai. Ia, ia te au la ia, a, a, masalo o le mataupu mulimuli lava lea e lokea e nei toeaiina, o tagata, o, o, o lauia o le Tulafono, o lauia o le mataupu lea. E ia te au la ia e le manao le, ia, ia, ia loia nei e, e faatamala, o le la mea mulimuli lava nei e fai ma o le a tusia, e tusia e fai ma faataitaiga i le lumanai. Ia, contempt of court, contempt of parliament, Palemia 23 ma tupu tausaga, faipule 40 tausaga, alu ifo ia ia le ala i le pule. O se mea e le e le manatu faatauvaa ai se loia ma e le tatau ona faatemutemu i ai se se faaiuga leaga o lea o le a tusia ma tamau. O le faataitaiga lea mo nisi mea faapenei e tumu mai i le lumanai. Lea la ua o ai faatapena mea faapenei. Aumai sou finagalo lea ia taua. O o lo outou atunuu i Niu Sila, aemaise tama matutua ia, o tagata e, e, e faatumutumu i o latou lagona le aiā tatau a le tagata. Leaga e pei o le isi lena vala na, na pisaina mai ai le faaiuga lea a, a le Faamasino Sili o le tatou atunuu lea na iloiloa ia le, ia le tagi a, a faipule ia. Lea na mafua ai ona toe fai le iuga e faafoi ia faipule ia ua lava le lasala. Ona o le, o le amanaia e le Faamasinoga o le aiatatau e le gata o faipule, a o la itumalo. O le a sou, sou finagalo i ai ae ono faamamafa e KC ia? E ono faamamafa. Ia, manatua foi o, o KC, o KC nei sa galue faatasi ma le tatou ma le tatou Faamasino Sili i Niu Sila, a. E malamalama lelei ia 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 loia tetele nei i Niu Sila i le tatou Faamasino Sili i le auala e fesoasoani ai ma le auala e galue faatasi ai ma ia e leai se manatu faatauvaa i tofiga lelei ma ma foi nei ma tofiga mamalu a le Malo e galue ai. Ae tatou te le i teitei foi saili le tofa ia latou ua matutua i le galuega. A, tatou, tatou, tasi lena itu tatou te tilotilo i ai, e, o le a foi se, se tofiga maualuga ia te au, a oo ina tulaga mai se mea faapena, e pei ta te, ta te tepa foi ia latou ua leva ona amiotonu ma, ma faia ia tulaga ta te tilotilo i ai o se tagata e mafai ona ta faatuatuaina i o latou atamai ma le poto masani. Atonu, atonu o le mea foi lena lea e ala ai ona aumai loia ia, ia, ma galulue faatasi ma le tatou ma tatou Faamasino Sili. Ia. O, ua leva ona latou galulue faatasi i Niu Sila. E le, e le, e le ale le vaai a loia ia i le tatou Faamasino Sili, ma ou te iloaina foi le tatou Faamasino Sili, e matua faaaloalo i toeaiina nei. Ia, tatou talia ia, po o le a se iloiloga maeaea a Casey na sa feagai ma le faamasinoga. Ia ona tatou maua ai lea o se tala manino i se taimi o muamua. Na i lo le tatou faaaogaina o news le mautinoa ia, ia, e pei ona o tatou maua i ai. Ia, ae tatou onosai pea ia, ma tatou talia. A o ka i ai pea Leiataua i le vaega lea o faamasinoga. E pei o mataupu tetele lava ia o lo o ogatotonu i ai talanoaga ma manatu o lo tatou atunuu. E le gata o Samoa, a o le taape ai o le atunuu i le lalolagi atoa. Mataupu ia e pei ona aliali mai i le hit and run. Ia faatasi ai la ma le mataupu fou lea i le Sui Minisita foi, Minisita Lagolago o le Matagaluega a Leoleo lea na malaga i Amerika Samoa. Ia e pei e atagia mai ai ua taumamaina ai le igoa o le tatou Malo i Samoa i le gaoioiga a le faipule lea. Ae o le a amata atu ia se fesili i le tulaga lea e pei ona talia ai e le atunuu atoa se iuga a le Loia Sili e pei ona ave i ai le poloaiga ma le faatonuga a le Kapeneta i criteria e 7 ia na momoli i ai. Faatasi ai la ma lea, ina ia saili atu i fafo ni leoleo atamamai faapitoa mo tulaga ia latou te toe suesueina atili le mataupu. Ae lea ua manino mai nei e leai e le o i ai se manatu faapena o le Loia Sili e avatu ni leoleo atu i fafo. E pei o lea ua aumai lava ia le iuga, e faatino lava e leoleo o le atunuu ia suesuega o le mataupu lea. O le a sou finagalo Leiataua? Ok, e le i maua e au se confirmation o le mea nga ua faalogo i ai. Ua faitau i social media foi mea faapena ae leai se faaaliga aloaia ua sau mai le Kapeneta ia po le Loia Sili foi. Ae o ke iloa, e i ai le loia, e i ai le leoleo e foi nane e ku le va lea o le Pasefika ma Niu Sila. Lea o lo o galulue ma le Loia Sili. Ma ou te lagona foi o se fautuaga, afai o i ai se fautuaga mai Niu Sila i le mea e tatau ona fai e le Loia Sili, ia atonu e mafua ai la se manatu faapena. Aua e le mafai foi e Niu Sila ona tua i luga omai aunoa ma le faamalieina o ni mea latou te mafaufau e tatau ona muamua fai ae le i omai. Ia afai la o le auala lea, ia atonu ai o se recommendation mai i loia mai i leoleo mai Niu Sila. Ae ou te le i faalogo la, ou te le i mauaga se official press conference a le Malo, ia po o se faaaliga aloaia mai le Loia Sili i le tulaga lea Soifuaina. Ia, e faapena foi ia le matau atu i ai. Ae pei ona o lea ua aumai ai talanoaga faalauaitele i luga o le Facebook. Ia ona manatu lea, leaga ua le tasi le lua foi ni vaega e post ifo i luga e tagata. Ia atonu o le tulaga lea ua i ai le iuga ma le tapenaga o lea mataupu o le a pau lava i leoleo o le atunuu. Tatou Matagaluega o Leoleo i Samoa. A o le fesili la, a faapei nei la ia tulaga tofi maualuluga o le Matagaluega o Leoleo, le laumanuia uma o latou suafa i le faalavelave lea. O le a sou finagalo, o ai la e tatau ona suesuea? O le tulaga lena lea le tau fai atu se tala, aua e step in loa Niu Sila, o le mea muamua lena e fai. Ia. E leai lava ma se isi mea e agai i ai leoleo ia Niu Sila, o le mea muamua e fai i Niu Sila, o le latou recommendation lena. Aua a le faia le mea lena, e le mafai ona omai suesue. E le mafai e ni leoleo mai fafo ona omai suesue pe a le taliaina le recommendation lena. A o ai e taliaina? E talia e le Kapeneta. Ia, ia. A, lona uiga a i ai se mea faapena e tupu, e tatou te faitioina le Kapeneta. Ia, ou te lagona e le mafai ona fai e le Kapeneta se mea faapena. Ou te lagona o lo o gasolosolo lelei pea fuafuaga ma faagasolo lelei ina ia aua ne i afaina pe molia sese se isi. Aua, o le isi ngā mea sili ngā leaga o se faigamalo e faifai se mea uma aega e toe uma ai le au i le faigamalo. Atonu o le mea foi lena lea e faaeteete i ai le Palemia ma le Kapeneta. Ae o lo o taumafai ina ia mautu mea uma ma tuuimau itu uma, ina ia aua lava ne i toe foi mai le mea foi lea e tau o le boomerang lea atonu e o e toe foi mai, a. Ia atonu e toe alu loa aua ne i toe foi mai. Atonu o lau lena ia matau, i lau lena ia matau i mea nei, mea foi nei e taumusa e fai ni komeni tetele. Pau lava le mea foi lele o le pasi atu i tagata e faitau po o a ituaiga lagona eseese, e le afaina lena. Po o a lagona eseese a social media ma mea faapena, ae tatou tumau lava i le savaliga, tatou savali faatasi ma le faigamalo, ma tatou tilotilo po o fea lea e agai i ai le faigamalo ma le mea ua ala ai ona tuai, ia ma le mafuaaga ua ala ai ona tuai ma le mafuaaga ua ala ai ona le pisapisa mai i le mataupu lenei. Ma ou te faamoemoe o au foi ia, ua le lava onosai foi i nei mea. Ae ta te fiafia lava foi e faalogologo ma matau i tagata. Atonu foi o la e matau mai e le Kapeneta, e le o tufauina lava ia mataupu nei. Ma o le mea taua lena o le tatou pisapisa, pe sese pe a mafaufauga, tuu pea i tagata latou ia e fai ana ia mafaufauga. Ae tatou tulimatai pea po o le a faiga a le Malo e fai i le mataupu lea, ina ia fofo ai le mataupu lea. Ua uma aso na tatou te pisapisa lava te i ua galo se mea. Ia ae faafetai ia latou foi o lo o lagalagaina nei mataupu ma tatou talatalanoa pea i ai, ina ia saili le amiotonu, ia ma tulai mai i le lumanai aua ne i toe faia nei mea. Ioe, e moni lelei le saunoaga a Leiataua, a, leaga e pei ua umi foi ona fetogiaiga, fetogiai faasoi o tuaoi o tatou lagona i le mataupu lenei, a, e pei ua augata foi le faatali, a, ia, ae moni lelei le fautuaga. O le mea sili foi ona taua, o lena e ua e malaga atu i le tatou atunuu. Atonu o le a fresh ai ni updates mai lau susuga foi i se taimi. Ia, e te faasoa mai ai i le tatou auaunaga nei. Ia, pe a lava lou taimi i ina i lo tatou atunuu. Ae O le isi foi, o le isi foi mea ia lau susuga fesoasoaina, e feoloolo lava nai tagata talanoa i lenei aso ma taumafai foi e faasoa faapenei. E pei e foliga mai fai mai, e sili atu mea na tou te silafia i lo le silafia e tatou nei i fafo o lo mea ia e iloa i nei. O le isi lena mea foi lele ta te ofo ai foi i lau sau nei, e fesili atu e le malamalama tagata i mea ia e tutupu. Atonu o le mea foi lena lea sa masani ai tatou Samoa. Ua masani ai tatou Samoa a le pisa lava tagata ia faifai lava ua le maua se iuga ia faagalo atu i nuu le aina. Ia ae masalo o le tulai o le faigamalo na tulai o tatou nei i fafo. O le tulai foi o le faiga o ni mea sao ma ni mea le piopio ma ni mea lelei mo Samoa i le lumanai. Ia tatou taulamua tatou nei i fafo. Aua leaga o lea ou te matau atu a tuu mai loa i inei ia tatou, ia, na o le tigai o ulu o tatou i o, ae o la e nofonofo i inei. Ou te faaluaina lou finagalo Leiataua, a. E ui lava ina e le i, ua fai foi si leva e le i toe taliu atu i le tatou atunuu i se taimi. Ae pei e, ou te manatuaina lava lagona o le tatou atunuu i taimi ua mavae. Lea sa i ai lo latou manatu foi lea, taatia ia le aufaipolitiki latou ia e lotea mea na. O tatou ia na o le osiga o aiga ma fai le tautua i le ekalesia ma nuu. E pei o le tulaga lena e taua ia faapea sa soifua faaatumotu lava le tatou atunuu. E na o le lio lava lea. E le mafai ona tausaili atu i tua. Ae o se aoga tele ia lenei vesiga ua tupu mai i lenei taimi i le fesuiaiga lea o faigamalo a le tatou atunuu. Atonu o le a i ai se suiga, aemaise lava o tatou tagata o lo o afifio pea ma papaaao i Samoa. O le a filiga ai e tilotilo i le faavae o le atunuu ma le Malo, ma auai ia lagona, ia e sailiili mea a latou faipule la e fai ina ia manino ma malamalama. Taua ai la le vaega lea ua e saunoa ai nei. E pei e te i le faalogo a tagata na ua e feiloai ai po o a ia mea ua e talanoa atu ai. O se mea malie tele lena mea. Ioe. O le sau, o le sau kai kai o, ae fai mai, ia, fesili e iloa uma ngā mea uma ua kau ke le iloa. E matautia sole. Ia, taatia ia, ia, ia le vaega e tusa ai foi o, o le a tatou talia pea, po o le a se faamaoniga o tulaga ia, le ua, ua mapuna mai ai le faamatalaga lea, o le a, a suesueina e leoleo o le Matagaluega a le tatou Ofisa o Leoleo ia le mataupu lea, ia, ae o le a le avatuina ni leoleo mai fafo, aua e moni ai lau saunoaga. A, o vaega ia e, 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 e tapa muamua i ai ia, ia, ia Niu Sila. A, po ua fai se faaiuga i tama ia e pisipisia o latou igoa, le seei i nofoa maualuluga o le Matagaluega o Leoleo. Ia, faafetai o lea ua manino atu le vaega lea. Ta oo mai i le tulaga lea e pei ua avatu ai ia se faasalaga i le tatou kamupani vaalele. Ona o se tulaga foi na faatino e, e se faipule mai foi ia tatou i ina. E, e pei e atagia mai i news na, na maua mai Amerika Samoa, sa fai se feteenaiga i le va o le afioga i le, sui, i le Minisita Lagolago lea ua faamalolo nei, ma, ma, ma tagata faigaluega o vaalele i Amerika Samoa, lea la tou te kiliaina ia. Ae se aumai ai sou finagalo, o le a lava sou finagalo i lea tulaga na faatino ma, ma agai i ai fuafuaga a lea foi faipule o le tatou faigamalo. O le, o le mea muamua aua e, e, e le, o lea ou te le i mautinoa le isi mataupu lea ou te fia mauaga au nei. Aua leaga lea na, na faataga le alu foi lele e leai ni visa mo le, mo le 7 aso. A. Ia. Lea ua faatino ai e latou faatinoina, lea na, lea na i ai le toafa lea o lo o overstay nei i Tutuila. A. Mo, mo. O le, o lau fesili la lea e fia maua i le taimi nei, pe le a mea ua ala ai ona le aafia le faipule lea i le, le visa lea e alu e le, e le manaomia se, se visa i lana malaga lea. Ia. Ae o lea foi ou te tau, tau matau atu, e tusa lava, o lea lava e fai lava visa i le taimi lenei, ou te le iloa la po o ai e fai ai visa o ai e le fai ai visa. A o le mea sili ona, ona le lelei, ua, ua foi nei ua o atu nei oe e leai se visa, i lau faitau atu, i lau faitau atu lea e alu atu ai lau faamatalaga lea, i itu uma nei i Tutuila ma i inei. Ua alu atu nei le faipule o oe e leai se visa, tago loa faaaoga lana diplomatic passport, po o le passport foi lele faava o Malo lea e faaaoga e faipule ma Minisita ma Palemia ma i latou foi o taiulu o Matagaluega. O pei la o le sese le mea lena, aua mataulia, o foi lea o passport ma ma diplomatic passport e faaaoga e mo mea o malaga faale-Malo. Malo, mo. E le faaaogaina ni malaga faaleaiga. A, e atonu e fai nisi faipule ua faaaogaina i malaga faaleaiga, ae le tatau ona faaaogaina i malaga faaleaiga. Ia po o ni malaga foi lele private, a. Ia. Na malaga faale-Malo lava e faaaoga ai. Ia masalo la i lau matau atu i le mataupu lea, ua faaaoga e le faipule lana passport lea ina ua leai se visa. Ia, lea la e tupu ai le tupu ai le mataupu lea ua ua talosaga lea e maua atu i le tatou faitau ua ua finagalo le Palemia e faamavae mai lona tofi lagolago Minisita Lagolago. Ia, o se mea talafeagai, o se mea e tau mai ai se taitai e toa ma ma se taitai o lo o taumafai e fai le mea sao i totonu o lana ia Kapeneta, e tau gafua mai totonu o le Kapeneta ia ia mea faapenei. Aua ne i mafua mai, ia vaai atu le Malo o lea e tau taulamua le Palemia i le faiga o mea faapenei. Ia ae ae ese ai la le tulaga la lea ua lea ua tau pisa nei faapea o le $500 lea na faasala ai le kamupani vaalele. Ia e talafeagai foi. Ia. Leaga e le tatau ona e le tatau ona oso le faipule i luga o le vaalele ae le i kiliaga e le e le aufaigaluega. Ia na pau le mea na o le McDonald e lava i le sala, sa tatau ona tuutuu i luga le sala. Ina ia aua ai ne i toe faia, ma ia o sala tetele faapenei, e matua kinou ai ia kamupani, aua, aua ne i toe tupu se mea faapenei. Ae afai la na o le $500, ia na o le mea e faatau ai le McDonald a le aufaigaluega, ia e toe fai foi. Amata mai tatou tulai te isi atu i tua Leiataua. Faamata e le ono aafia foi le aufaigaluega a le kamupani vaalele i Faleolo. Ae le i agai ia le faipule lea po o le Minisita Lagolago lea i le vaalele, e agai ai i le mea o lo o fia alu i ai. O le lave o mea faapenei soifuaina, o le tele o le aufaigaluega nei e faaaoga e tatou i le va nei o Tutuila ma foi nei ma Tutuila ma nei i Upolu. E le o ni tagata faapea ua matua o malaga masani lava nei. O malaga masani lava nei, e oo lava i le faaali atu o le diplomatic passport e okay lava i tagata ia i inei i Samoa. Ae tatau ona latou aoaoina foi latou i le faaaogaina o ituaiga passport eseese nei. Aua a alu atu nei, o tatou, e alu atu loa le faipule ma se mea, fai mai, ia, o le faipule le mea. Ia, ma faaalu atu ai lava, mea faapena, o le aufaigaluega e le o lelei ona train ina ia latou iloa ia mea faapenei. Ia, tatou o se mea muamua foi lea ua tupu i le aufaigaluega ma ua le iloa e le aufaigaluega, ia ma okay atu lava i le malaga a le faipule latou ia. Ae tau ina foi o i Tutuila, ia, e ese foi le manatu o Tutuila ia. Ae e le mafai ona tuuaina ia le aufaigaluega leaga ana faapea o se tagata foi lele ese, e lelei. Ia leaga o le faipule. E galulue faatasi le faipule ma le Malo ma le aufaigaluega. Ae tatau ona vaai atu le faipule la e sese mea la e fai e le aufaigaluega, e tatau ona faasao e le faipule. Ae le faapea e alu atu ia la e iloa le mea e sili atu lona malamalama i le aufaigaluega ae fai lava le mea sese. O lea tau auala atu ai ia le isi vaega o le fesili i le tulaga tonu lava lea ua e fofola mai Leiataua, ina ne i ave le tatou faamamafa i aufaigaluega, ae galo ai ia tatou le tagata na mafua ai le afuaga o mea, ona o lona manatu la lena, o ia o le faipule, e tatau lava ona faaaloalogia po o le a lava le mea e finagalo ia i ai, ia say yes mai uma lava i ai tagata, se i toe aumai ai i ai lou finagalo i le tulaga lea. E so se tagata lava o le Malo, latou te iloa lelei lava le Tulafono, o latou o le aufaitulafono. Moi, moi. Pe fou pe le fou, o le latou galuega e fai le ao ma le po o le aoao o le Tulafono. O lona uiga la, e sili atu le latou malamalama i so o se isi lava tagatanuu ma latou galuega la e fai. Ia, ae i ai le taimi foi lele e alu atu, e alu atu la e iloa le mea e tatau ona fai, ae alu atu lava faaaoga lona tofi faipule ma tulaga foi lele e fai ai se mea. Ia o i ina la lea e popole ai ma lea ua ala ai ona popole le Palemia. Ona ua faaaoga, leaga te iloa lelei lava lana mea sese, a la ua fiafia ua sao, ua sao i nai teine po o nai tama ia e faia le galuega foi lele ua masani lava latou i aso uma aso uma. Ia tau atu loa i le mea lea, ia ua le iloa. E le gata la i le faipule lea, ae toatele lava i latou o le Malo, latou te iloa la e sese le mea la e fai, ae fai lava. Ia, ia. E fai lava ona o le faapea, o ia, tatou o tatou la e, la ua okay mai e le, la ua stamp ai le mea e le alii lea o soifuaina le tatou mea, tatou o lea ua fai le tatou stamp. A la e iloa lelei lava, e sese le mea lea e fai. E matua manino lelei lava la e sese le mea la e fai. Ae fai lava ona o le manao foi lele, e le manao e toe totogi se isi mea, pe manao e toe savali se isi mea, a ua lava lea o lea ua stamp e le isi ofisa lea, na le 10, na le 8, na le $3 pe $4 pe $8 le itula. A fuafua la i totogi, ia, e le taitai soso le 32, le 16,000 po o le 20,000 i le totogi 80,000 ma luga atu. A lea ua, leaga te malamalama lelei lava. Ke logo foi le afioga ia Puleai ma le faipule, taua foi le suafa. La saga malamalama i lana mea la e fai, ae fai lava. Ioe, moi lelei lava. Ia ae o lea tau maua atu, tau maua atu faapea o galue mai faila po o a, ia, o ngā mea o mea o masalosaloga ma taumakemakega. Ae afai galue mai ni faila, ia la mea tau alu gagā ai fua. Ia, ia. Alu atu le auala o le Tulafono ma alu e aumai mea ma foi mai, e taulelei ai foi lana malaga. Ia lea la ua tulai mai le mea lea, ia, e le gata pei o le a foliga mai e mataga i le Palemene ma le Faigamalo, ae mataga foi mo ia, mataga mo le itumalo. E faafetai ua mafai ona fofo alamea e le Faigamalo faatoletole. Tulou foi le Faigamalo a Amerika Samoa ua taua lea vaega. Auā o le mea moni ia, sa tatau ona avatu i inei le faaiuga o le mea. I lo'u lenā lagona i le va o Malo. Auā e faafetai i o tatou uso i Amerika Samoa, o lea ua gata ai ia i latou ia le faalavelave ma le mataupu. Leaga e le māmā, e le ikiiki. Ia, ae o le isi vaega ua tau i ai lou mafaufau, faamata e gata i i le mataupu lea e le oo i le Palemene. O le a sou silafia ai? E gata i i aua o lea foi le faaiuga a le Palemia. Ia. A toe lagalaga e le Palemene, ia ou te logo se mea sese lena. Aua leaga o lea ua fai le faaiuga a le Palemia ma le faaiuga talafeagaiga, e leai se mea o le a oo ai fua i le Palemene. Malie. Ae tatou, ae tatou vaavaai foi nei i le mataupu lava lea, ka fefea ana tupu mai o se faipule Amerika po o se faipule Niu Sila. E logo le lalolagi i le mea lea. Ia, ia. Ia, e faafetai pei foi ona e saunoa o lea ua fuafua alamea lava le mataupu foi mo le tatou faigauo, le atoa o Samoa, ia aemaise foi o le omai o Tutuila ma le o atu o tatou ma faigamalo o lo o taumafai fai pea. Ia ae tupu mai mea tupu, tupu mai mea tupu mai le tatou faipule a o le lagolago Minisita foi. Ia, tatou talia ia ma talosia lea foi ua faaiu atu talia lava e lana afioga le faaiuga a le Palemia. E le o pisa tele foi, o la foi e musu ia e faalauaitele i sana foi tala i te i ua fesetai ia le faafofoga a le atunuu aemaise foi le ave sese ma le faaliliu sese o sana foi faamatalaga. Ia ua manaia foi lea, talia lava ma malolo loa ma faatea na mea e i ai foi se taimi toe maua nisi tofi fou. Ia, o lea ua maua le toe tofia ai o nisi foi o taitai sili o Matagaluega i o latou tofiga e pei ona i ai, po ua e faafofoga. Ia e le gata i lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea na e molimauina o le Afioga i le Peresetene lea na faatinoina le galuega i le gasegase o ia foi afioaga e pei ona e molimauina i le taimi ua mavae. Ia ae tainane foi la o le faauluuluga o le malosi o pulega faaeletise, le EPC. O lea pei pe o e tau faafofoga ai foi i ina i tulaga o tofiga ia ua toe faafouina ma toe faaauauina konekarate a ia foi tamalii o le atunuu. O se mea lelei, o ke le masani tele ia latou o nisi o tofia, ua faalogo i latou suafa ma faapena, ae o ke tatou te faamoemoe lava, aua nei tofiga o tofiga faa, te o tofiga faa political appointments. Lona uiga o le Kapeneta lea ke e uma ona fai mai se iloiloga foi o le PSC ma latou foi o lo o vaaia, ia na aumai lea e toe iloilo foi e le Kapeneta. O lona uiga e tetele ia itu ia e vaaia le tofiaina o se Pule Sili. Ia, ua lava ona ave i ai le tatou faatuatuaga. Vagana foi la ua i ai ni mea e tupu mai i tua atu, ia matou iloa tele o mea ia na tupu nei o Pule Sili sa tofia e le HRPP. Ia, a pei e foliga mai la o nai o se vaega tele lea a le FAST lea ua fai, ia tatou matau ma talosia ua mafai ona o i sailiga o i latou e talafeagai ma le tofi ina ia gasolo lelei galuega a le Malo. Ia matou foi nei tofi, o tofiga nei e faamoemoe i ai Minisita, faamoemoe i ai le Palemia. A sese la na tofi, ia ua tigaina le Minisita, tigaina le Palemia, tigaina Samoa. Ia. O le mea lena e tatau ai ona sao le tofiga. Ia, ona o le ta taimi nei a taua, o le foi e matau atu o i lau saunoaga i le amataga lava o le ta feiloaiga, e i ai nai vaega taua o lo o e fia tulituliloaina i le afiafi. Ia, ae o le fesili faaiu, o le a sau matau i uiga vaaia o tatou tagata i lenei taimi, o lea ua e i lo tatou atunuu. Aua o vaega tetele lava ia e maua atu i le matau, e le gata o luga o le upega tafailagi ma vaega o le Facebook. Ia, ae e pei o faauuga o aoga, laugatogi a aoga i taumafaiga a alo ma fanau. A o lea lava e faaolioli atu ia le loulouā o le tau. O le a sau tau matau i ai, ia, e ui lava foi ina e le i tele ni ou itula talu ona e toai taunuu atu i le atunuu. A o le a sau tau matau i ai i le tau, aemaise foi o uiga vaaia o tatou tagata, o tau i ai ni nai tapenapenaga mo tulaga o faalavelave faalenatura pe a i sau matau i ai. Ma le agaga faaaloalo le. O le gamaka ananafi faauuga aoga. La e faaauau nei, ia, malolo foi la i ai le masalo faauuga aoga e o atu i le Aso Tofi o le vaiaso lea ua uma le tele foi o faauuga. O le mea lena lea o lo o tele i ai ia le atunuu, ia aemaise foi aiga. O lau matau i le taimi nei, e taua foi le ta talanoaga foi lele ina ia, i lau vaavaai, aua o lea pei ua 3, 4, 5 ia itumalo eseese lea ou te talanoaina e lau tagata foi. E foliga mai o le faatuatuaina ma le faamoemoega o nei itumalo uma ua ave i le latou faipule. E pei o aso ia pe sa tau tuli lava le Malo ma tau vaavaai po o a mea a le Malo e fai ma mea faapena. O le aso o vaitaimi nei, pei la ua agai lava le tagata i lona faleoloa. A tatou foi pe a pei se faataitaiga lena, e pei o aso ia pe a ta alu a ta nofo i Vailele a ta alu faatau moka pei ua mamao tele. Ae pei a agai lava le tagata ia faatau i le faleoloa o le latou nuu ia pei ua ta mafafaga ma la ua lata mai. Faapena lau vaai lea ua i ai nei. Ua pei lava ua agai ia le silasila a le atunuu foi lele i le latou faipule ma le komiti lea. Pei o latou lea o le Malo lea mo le itumalo, o le faipule ma le latou komiti. E manaia foi la ua te iloa i le faipule po o le a le mamafa o le latou lagona i le faatuatuaina ma le faamoemoega lea ua aumai e tagata, ua fai ia ma Palemia ma le Laulauafono a foi nei a le komiti, o Minisita na a le itumalo. Ia, a faapea la e tatau ua tatau ona liliu le tofa ma le vaai a le faipule i le tulaga lena, ia ona manaia loa lea. Aua so o se tagata e te fesili atu i ai, o le a sa tau vaai i le faigamalo? Ia o lea matou matou ia fai le matou poloketi ma le matou faipule ma le matou. A fesili i le Malo ae tali mai o le itumalo. O lona uiga la e tau mai i ina, ua agai ua sui le mentality o tagata. Talu ai le poloketi lea $51 miliona. Ma o i ina foi la lea e iloa ai le lelei o le Malo ma ua tuumama ai foi ia i le tiute tauave a faipule ma a Minisita ma le itumalo. Pe afai e lelei faipule i le faiga o latou poloketi nei, ona o lea ua leai se isi e talanoa mai i le Malo, o la e talanoa i latou poloketi. Manaia tele. Ioe, pei o lau lena ia matau, ma o le a faaauau pea lau matau ma lau faatalatalanoa ia latou nei, i le tulaga foi o lo o i ai nei, aua e ese lava le manatu o tatou lea i fafo, ese foi nai manatu o latou lea i inei. Ae pei e faamoemoe atu lava i inei i a tatou faasalalauga ia e fai e malamalama ai latou i mea ia e fai nei. Ia, o le au faasalalau foi i inei i lau vaai, pei o lea e faasalalau mo tatou lea i fafo ae le o faasalalau mo latou lea i inei i Niu Sila, lea i inei i Samoa. Aua o le mea ou te fai atu ai, toeitiiti lava leai se tagata matua, toeitiiti lava leai se tagata matua se i oo lava i le tamaitiiti aoga, e leai se telefoni lelei. Telefoni foi lea e i ai ata ma mea faapena. O le latou lava lena mea e fai. A o le mea lea ou te tilotilo i ai, tele le matamata TikTok o Samoa ae le tilotilo po o a mea ia e tupu i le faigamalo. Ioe. Pei e le tau faaaogasese le social media i Samoa. A, ua faamoemoe atu lea tatou i fafo e aumaia le mea sao. A lea e nonofo i tafatafa o O mea i tafatafa o mea o lo o i ai le o lo o i ai le uke o faigamea. Ia ma faamatala nai tagata matua ma avea latou o nisi foi lele e mafai ona faapupula le malamalama o mea o lo o taumafai ai le tatou faigamalo. E pei se i saka nga mai kau, a o le vaiaso lea, ia o le a tele foi ni tatou tala e fai atu aua o lea lava ou te fealualuai lava ma ma fai nai a tatou faatalanoaga ma interview ina ia maua atoa ia le autu ma le mea foi o lo o tatou taukulikuli mai tatou nei i fafo aua le tatou fesoasoani mo Samoa. Malo, faafetai. Atonu o lea foi o le a ou faamaumauina ia nai vaega ia e pei e matau atu e tatau ona toe agai ai ia le ta feiloaiga i le vaiaso o muamua pe a aulia i le alofa o le Atua. Ia, ina ia ne i te i ua galo ia te oe pe a tele lau taumafa i le vaisalo ma le kokoesi, ia a o lea ou te manatua atu. Ae o le fesili mulimuli mo ia la lea o le a alu atu. Lei le afaina o lea tele le taimi. O le a fuafuaga o le faigamalaga? E toe taliu afea i si ou nuu? Na le lua vaiaso lea ou te sau ai. Masalo toe foi atu po o le aso 13, toe foi atu ai. Ia e uma matou fuafuaga o mea na ala ai ona ou sau i le aso 8. Ia ae faaaoga nai nisi aso foi mo talanoaga a aiga. E foi nai talanoaga o si a matou foi aiga i tua i Sakalo, ia e fai ngā vaiaso foi, ia ma nisi o kalogaga a le matou aiga foi nei, ia e faaaogaina ai aso ngā e fa e fia maua ai sina feiloaiga foi ma aiga. Ia ae i le taimi lava e tasi, ia saili manogi foi aua tatou polokalama ma le faafofoga a le atunuu ma se malamalamaaga tele i mea o lo o tupu i Samoa. O le taimi nei o lo o filemu lava i inei, o lo o tapuni le ofisa lea a le tagata tafao, le Tourism Authority Centre la e tapuni ona o la e fai le latou semina i o i le fale o Eki le Sheraton la i tai i le malae vaalele. So ua lua nei aso e le o pisi. O le tau, o masalo na ou sau ma aumai le tau lelei i Aukilani aua ou te sau, faatoa o le aso na taunuu matou ananafi, faatoa maua lava lea o se, fai mai faatoa maua lava lea o se tau lelei. Lea foi la ua faaauau i le aso. A o latou ia na omai, na foi lava o tigaina i faiga timu ma le ma tafeaga o le tau nei. Ia atonu o lea ua gasolosolo lelei le tau i Samoa. Ia ma ua vevela foi le la latou ia. Ia te au ia pe leai se mea na tupu, a o latou ia na matou fetaui la o atu ua sau le vaa ae o atu latou. Fai mai, ia, lelei outou o lea ua outou tau mai le tau, a o le mea lea na omai lua vaiaso faafeagai ma le timu ma le matagi. Ma le matagi. Ou fai atu, e lelei na outou nofo filemu ai ma le tutupu o faalavelave talu ai le tou feoai. Ia ae pese ia o ka talanoaga na i lenei foi aso, faafetai atu i le tatou atunuu foi ma le kulikuli mai o le tatou polokalama. Ia pe i ai se aoga pe leai. Ia ae talosia a maua lava sina mea se tasi, ia faafetai ua aoga ka faasoa i lenei afiafi. Ae mai te au i nei Samoa, mai nei Tiavi, ia ma le lalelei o Upolu ma Savaii ma Tutuila ma Manua, Apolima ma le motu tele i Manono. Ia, ou te faatofa atu ma faamanuia atu le tatou weekend, maua se weekend lelei ma sauniga foi o le lumanai o le Sapati. Ia, lua susuga o lo o tautaia ma faafoea le tatou polokalama, ia maua le malosi ma mafaufauga lelei e mafai ai foi ona taitai le tatou au faafofoga i le mea manaia ma se mea lelei, ia aua le malamalama. Ua toatele lava, manaia lou sau nei, e tau mai lava, o lea ua tau lava le tatou polokalama, ua tau mai foi lua susuga ma faapena. Ia ua ta fiafia ai lava, ua ta fiafia ua ta oko ma au ia oulua. Ia, o le tulaga lena ou te fiafia ai foi au ia ma si a matou foi feiloaiga ma tagata i inei. Ia, ona o le tatou polokalama. Ia, ae faamanuia le Atua, soifuaina le lua galuega. Ia, faasoifua foi le faafofoga a le atunuu mo le taimi nei. Ia, faafetai tele, faafetai tele Leiataua e tusa ai o lenei aso ma le feiloaiga. E ui ai ina tatou vavamamao, ia, ae faafetai i le alofa o le Atua i nei auala faafaigofie. Ia, ua mafai ai ona e silasila mai o matilotilo atu, ia, e viia ai le Atua ona o ana faiga matalasi ua mafai ai foi ona o tatou mafuta ma fefaasoaai i lou finagalo ma ni lagona i nei. Ia, auā se tatou fesoasoani ia i le sailiga o le tofa ma le moe ia i o tatou taitai. Ae o le a faapea ia ona fai, leaga o lena e nofo ae olo ia i nisi foi o fuafuaga o le a e tapena i ai le afiafi. Ia, aualiitia e le Atua a lau faigamalaga ma lau asiasiga i lo tatou atunuu, tenane foi o aiga. Maua se feiloaiga fiafia, faatupu malosi, faamalosi loto, ia aua lava foi lou soifua tautua. Ia, ae tainane foi, ia o se mafutaga fiafia ma nai au classmates i taimi ua mavae, ia a o i ai le soifua aoaoina i totonu o le laumua o le Ekalesia. Ae agai i si o ta motu lapotopoto, alofa atu i si o ta nuu o le Puiai, ae tainane foi o si o tatou motu i Manono. Ia, ae momoli e le Atua lou soifua, ia, i faatonuga o lenei afiafi, ae tainane foi lavasiga, ia, o le faaiuga o le vaiaso. Tatou feiloai ai i le vaiaso fou o muamua, ia, i lou soifua manuia, ae tainane foi o le soifua o Tuilaepa ma sou ola. Ia, ae faasoifua ia, alofa tele atu. Manuia le Alofa. Ia, soifua ia. 10 minute e tea nei le itula e 8. Ioe, ae e le i faia se pese foi e tovā ai foe o le tatou mafutaga i lenei aso. Ae se i ou taumafai lava e faamalie atu ia finagalo o nisi foi na faafesili mai. E i ai le tagata lea na faafesili mai agai i le iuga o le faamasinoga i le toe apiliina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le iuga le ia lea maeavaeaiga Fereti Mose, o le e na te fia maua se tali. Ia e faamalulu atu. O mataupu ana na tomua i ai le feiloaiga ma Leiataua i le aso. O lea e laumanuia mai nisi o ualesi faasalalau, ae tainane foi o nisi o le media i Samoa, e faapea ua maua le iuga. Ia, ae o lo o talia se aso o le vaiaso fou e lau ai. Ia, e pei e i le maua fetufaaiga ma le finagalo o Leiataua na foi na taumafai e faasoa mai fesili na ave i ai mavaeaiga. E pei e foliga mai e faale make sense ma faavalevalea vaeane le faafofogaaga Samoa. Le fuaitau le maua mai nisi o ualesi faasalalau e tainane foi o nisi o le media mai Samoa, ua maua le iuga ae le i maua se aso e lau ai. Sa sili lava pe ana aua ne i faia mai se faaupuga faapena, ae teuteu lelei mai leaga e le faigofie le faafofoga a le atunuu. Sa tau lava ona taotao i lalo o latou lagona faagaeetia le lelei e aumai so latou sao foi lea faapea atu ai le atunuu, a matuai update lava o tama ia, na o mea fou lava mea ia e lau mai. Tau lava faaeteete foi i ai le media. Ae pei o le finagalo o Leiataua, e le tuumamaina i Keisi, Keisi se toalua na malaga atu i Niu Sila o faamasino o loia. O le mau foi la ma le silafia e Leiataua na saunoa i ai, o tagata ua toeaiina i le galuega. O le faaeteetega la i Keisi nei, faamasino nei, e le tatau ona faanatinatiina ia le taimi e lau ai le iuga. E se i matuai tapena lelei ia se taotoga e taoto malie ai le iuga. Leaga e tilotilo atu i tagata ia e molia, o tagata ua lua vaega e faamaonia ai ia la solitulafono, o le faamasinoga ma le Palemene, contempt of court ma le contempt of parliament. E pei o itu na o le na aumai i ai le finagalo o Leiataua e faaeteete i ai ia alii mai Niu Sila na malaga atu mo le mataupu lea, e le tatau ai ona faatope laua ona lau se iuga. O le toe malaga i Niu Sila e matuai tilotilo lelei e le gata o le faavae o le atunuu. I lau lena tau faauigaina o manatu ma le finagalo o Leiataua, e faapena foi i Tulafono Faavae o le Palemene o Samoa, ia faatasi ai la ma le ogaoga o soligatulafono ua mafua ai ona aloaia ia solitulafono e le gata o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, a o le solitulafono i totonu o le Palemene o Samoa. Ia te au la, e faamalieina lou loto i le vaega lea na faasoa mai ai ia Leiataua. Nai lo le faaupuga lea e faapea mai, ua maua le iuga, ae o se aso o le vaiaso fou, po o se isi aso, o lo o faatali e lau ai le iuga. Ia, e ia te oe lava lau faamasinoga mavaeaiga ae tainane foi o le faafofogaaga a le atunuu, po o le a, po o a uiga o ia ituaiga faasalalauga faapea. Po o le fea e ave i ai lau faamamafa e te talitonu i ai, ia a o fea e te lafoaia ma aua ne i faamaumauina i ai lau finagalo e te talitonuina. E pei o le toe fesoasoani atu lea mavaeaiga leaga ua faigata ona toe foi i tua se fesili ona o mataupu ia na amataina ai le feiloaiga i lenei aso, ia ma le tatou uo masani o le polokalame Susuga i le Leiataua. A ua 15 minute tea i nei le itula e 8. Ta atu foi se tatou pese leo o le Kerisimasi, ia aua la outou fita faafogafoga i lenei vaega o le aso. Christmas come only once a year, so they say. So have no fear, just go and go have fun, but not drink too much rum. No way, no way. Yeah, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a reggae Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a reggae Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas. I wanna wish you a Irish Christmas from the bottom of my heart. Yeah, man, Merry Christmas, Irish Christmas, have a reggae Christmas. Yeah. Faatalofa atu le siufogoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Ua taga'i ai nei le Kapeneta i le filiina o tamalii e fai ma sui o le Fono a Sui Tofia po o sui mo le Malo Tutoatasi o Samoa. Ina ua faasolo ai foi na faaiuiu le tofiga o le Afioga i le Sui o lo o i ai i le taimi nei, le Afioga a Le Mamea Ropati, ina ia faamalieina lea foi tulaga tofi maualuga o le Malo Tutoatasi e tau ona toatolu tamalii latou te nofoia le Fono a Sui Tofia. Peitai, e i ai tausaga sa le i atoa na o le tasi le sui pe lua, ae o le tala mai totonu, e tolu suafa ua taga'i i ai le Kapeneta i le taimi nei, peitai e le o mautinoa le taimi e faalauiloa ai ma faia ai le faaiuga a le Afioga i le Palemia. Ina ua tatou fesiligia le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio po o afea e faia ai se tofiga a le Malo i le sui ao, po o ni sui ao, po o sui o le Fono a Sui Tofia. Ae na ia saunoa, e le i faia se faaiuga a le Kapeneta, ae o le mataupu tutonu lava lena a le Afioga i le Palemia, peitai o lo o malaga i fafo i le taimi nei. I nisi o tala e iloa ai i le aso le toe foi o le mataupu ua afega ma le V ma Alamutu Saleimoa i le Faamasinoga pe afai ae talia e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga Alesatele Rapi Vaai le talosaga a Alamutu ma le V i sana faaiuga. O le vaiaso nei na valaau ai le mataupu lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ua talosaga Alamutu ma Levi faasaga i le faaiuga o lo o taatia ai le mataupu lea tau fanua i le va mafega. O le sui usufono o le itumalo, Maulolo Tavita, o lo o taitaia le itu o lona nuu o Afega ma Finau i poloaiga a le Faamasinoga e le i usitaia e le isi itu e pei o le faia o se latou fua fanua. Peitai o le finauga a le isi itu, o lo o i ai faafanua a le Malo ma o lo o i ai foi a latou faamaumauga po o molimau fou. Ae i le Faamasinoga molimauina e le Talamua, e leai se isi na faamatalaina na molimau, ma sa talanoa loa le taitai o le itu talosaga, Umu Pati Muaau, i aafiaga o a latou faatoaga ma meatoto o le suaina o le tuaoi e masini a Afega. O le aso lea e toe valaau ai le mataupu lea mo le faaiuga a le Peresetene Lesatele Rapi Vaai i le talia o le talosaga e toe iloilo le faaiuga o i ai nei ma le teena. Ua pau le tau o le suauu mo le masina lenei o Tesema, amata atu i le aso e oo atu i lona aso mulimuli. E pei ona i ai le penisini mai le $3.52 lea ua $3.23 sene i le lita. O le kiso, $3.83 i le $3.57. O le kalasini, $3.47 i le $3.21 sene i le lita. Ua matauina le 29 sene ua pau ai le tau o le penisini, 26 sene lea ua pau ai le tau o le kiso, ae 26 sene foi ua pau ai le tau o le kalasini. I lona tau fou ua i ai nei, penisini $3.23, o le kiso e $3.57 ma le kalasini $3.21 i le lita. Mai Amerika Samoa o le aso ua fai ai le sauniga faamanatu o le atoaga o le 75 tausaga talu ona faavae mai le Fono Faitulafono a Tutuila ma Manua i Amerika Samoa. O sāsā ma fiafia o le faamoemoe amata atu i le taeao o le aso i le Maota o le Lee Auditorium po o le Fale Laumei i Utulei. O le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui, Savali Talavou Ale ua faia ma fofoga o le aso. O le vaega o leoleo e gafa ma le tulai faaaloalo, ae o le vii o le fua o le Malo o Amerika ma Amerika Samoa. O le susuga i le faifeau toeaina Faaeteete Saifoloi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa o Amaluia ma le faafeagaiga le Susuga Faalili Otineru o le EFKS a Fagalii e gafa ma le taitaiina, ae o viiga ua atofa i ai le aufaipese a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai Fagalii. Ma faasolo ai i saunoaga mai le Afioga i le Kovana Lemanu Peleti Mauga, ae o le Peresetene o le Maota o le Senate, le Afioga Tuaolo Manaia Fruin, ma faamanuiaga mai taitai o Maota Faitulafono e lua a Tutuila ma Manua, faapea le sui o le Malo i Washington e ui faatali Amata Coleman Redwagon. O le aso fiafia atoaga o le 75 tausaga o le Fono Faitulafono Amerika Samoa sa uluai fuafua mo le vaiaso atoa, peitai ua toe tuu na o le tasi le aso, fua i lana tupe faasoasoa o le faamoemoe. E ui ina sa faamaonia ane i ai e le Kovana le tupe e $1 le miliona Amerika. Ua malolo ai le Fono a Tutuila ma Manua mo le tausaga lenei seia le masina fou o Ianuari, e toe faaauau ai foi ana galuega masani ai, e aofia ai ma le tupe Amerika e $36 miliona tala o ana tupe totoe 2022, ua uma ona faaaoga i galuega faaleleia sa faia i Manua ma Tutuila e pei ona atagia i faamaumauga, peitai, e le i faia i ai se faaiuga a le Maota o Sui vagana le Maota o Senate latou te le i talia le faaaogaina ai e le Kovana o le tupe ae le i faaoo ane i le Fono Faitulafono mo le silafia ae o le ala o mea. O le Fono Faitulafono le a Tutuila ma Manua ua atoa ai i le aso lona 75 tausaga ma ua valaaulia ai le au faafiafia le Aoga Maualuga a Leone, le manumalo le tauvaga o le Mosooi 2023 e auau i ai faafiafiaga o lenei aso. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Atonu o lena ua logomaua i le faafofogaaga Samoa, ia le fofogaina mai foi e le sui o lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa Tutoatasi, ia tainane foi o Amerika Samoa, ia mo le galuega folafola, faamanatu, talai mai, ia o vaega o lo o agai i ai galuega a lo tatou atunuu. I so o se vaega lava e aofia ai ma faigamalo, o ekalesia, ia ae tainane foi o afioaga ma itumalo. Ia e pei ona fitaituga i ai le afioga ia Leilua ia mo le galuega folafola mai ma le logo puialiiina o lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i lana tautua taulogologo auā tala o lo tatou atunuu. Ia, afai o faafogafoga mai a Afioga ia Leilua, ia, malo le galue, malo le tapena, faafetai i le soifua tautua, auā lava foi le logo puialiiina o lo tatou atunuu e tusa ai o vaega o lo o e galueaiina. Ia, e le faigofie foi lau galuega, ioe, e faigata, e inusia, leaga e taua tatou o tagata faitatala. Ia, talosia ia ia tele suiga o le lalolagi ua agai atu i lo tatou atunuu, ia ma sui ai ia lagona fai mea faapito i le lagona lava ia o le tagata Samoa e tau aaiga ai sia tatou galuega taulogologo ma le aoaoina o faamatalaga ma tala moni ina ia sao ma manino lelei ia taualumaga o le galuega auā le nofo malamalama ai o le tatou atunuu. Maua lou malosi, ia e tainane foi o le soifua fiafia e tautua pea mo lo tatou atunuu. Faafetai. Ia, e toe faafeiloai atu ai i le paia o le atunuu mafuta mai, ia, ma outou finagalo e pei ona faaalia. E le gata i lea, ia, o nai a matou sponsors e pei ona faalauiloa atu, ia, ua afua ai ona outou logo maua i tala mai i lo tatou atunuu. E manaia nai vaega ia e pei e taua mai le aso. Pau lava le tulaga e toe faamanino atu i lau faafofogaaga, ona e pei ua tautuaupega le oo mai o le tala i le feagai ai o nisi foi o afioaga o le faletua Masaga, ia, ma gasegase foi o le lotoifale faaafioaga e tainane foi o latou mesina e ala i eleele ma fanua. Ia, ae ua maea atu le taimi sa saunoa ai le susuga ia Leiataua e tusa ai foi o le feiloaiga na se i mavae atu nei. Lea la e pei e maua mai i le fofoga o Leilua ma tala o le aso, ia, lona faalauiloaina mai ma faasilasila mai o taualumaga o le faamasinoga sa feagai ai i le aso. O isi ia tulaga sa feagai ma le galuega faafaamasino, ia, o le iloiloina o le talosaga lea a le afioaga o Levi Saleimoa e tusa ai o la latou mataupu ma le afioaga o Iofega. Ia, lea la ua manino le iuga e pei ona talanoaina i le taimi ua mavae ma le faaaliga a Leiataua sa i totonu o le poto faamasino. Umi na faatali ia paia o afioaga na lua. Ae tainane foi le paia o le atunuu sa autovaa atu ma afifio ma tala atu aao i Mulinuu, ia e fia molimauina foi ia lea foi mataupu tuga. E le se mataupu faigofie. Leaga ua outou silafia uma, ua tatou manino lelei. Se o le oti gakagaka le mea e kula'i mai pe a fou eleele o se aiga, tainane foi o se afioaga. Ae faafetai i le Atua ua masuiga malie ia mea. E ui ina aumai le tala, ova ma le itula o faatali ia paia o afioaga na lua. Ae tainane foi o Samoa faafogafoga ma taputapuai i le faamoemoe. Ae oo mai ia le faamasino, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e momoli mai la latou iuga. Ia le pei ona maua i le saunoaga a Leiataua. E le i atoa se 3 minute, se 2 minute, e le lua, le fuainumera 2 na taua e Leiataua. Puua, e le i lavelave foi ni folasaga i le saunoaga a le afioga i le Peresetene. Ia ma o le faaiuga o le mataupu lea, ia ua tau ia i se faaupuga faigofie, ua malo afega i le mataupu sa finauina ma le afioaga o Levi, ia e pei ona o latou talosagaina ai ia se iuga amiotonu o le faamasinoga. Ua ou taua le upu lea o le iuga amiotonu, auā atonu o lagona ia o le afioaga o Levi Saleimoa. Ona o la foi e tonu ma sao o latou i la latou foi taumafai mai i le latou pitolaau. Ia, a o lea la ua taoto le iuga, ia ona toe tepa ai lea o lou mafaufau agai i le afuaga o le mataupu lenei, ma upu na o tatou maua mai ai, e leai o lo o taoto lava i le Ofisa o Mulinuu, i Mulinuu, ia iuga o faamasinoga i tausaga ua mavae. O le iuga lea e lata mai, o lea ou te manatua, ia, ina ua momoli mai foi tala mai i Samoa, o le iuga o le faamasinoga i le va o le afioaga o Afega ma le afioaga o Levi i Saleimoa, o lo o i faamaumauga a le Ofisa o le Fono, o le iuga o le 1963. Atonu la, ua maea ona tapena ma iloiloina e alii o le faamasinoga o lo o galulue ma seei i le faamasinoga i nei ona po, ia ma o latou maua ai, e leai e tatau lava ona tamau i iuga ia. E ui lava ina i ai nai pitolaau o lo o faaopoopo i finauga o le mataupu i nei aso, ia, ae masalo lava o le vaai lena ma alii o le faamasinoga, ia ma fai loa i ai le latou iuga. Faataua ia iuga na tutupu i fatia foi ua mavae ma tausaga ua sola. Ae pei o lau tau matau atu i mau a le afioaga o Afega. E faapea auā sa i ai i ni lagona foi sa tuufesili. Aisea ua ova mamao ai agai i sisifo ia eleele ua taua ai Afega? Auā a o tatou tilotilo nei i le faafanua le o le motu o Upolu, aemaise lava i le vaega lea o le faletua Masaga i Matu, e matuai, ia tulou lava le faafofogaaga Samoa, tulou lava le faafofogaaga, aemaise o nisi o afioaga mavae i i le faletua Masaga lea, i lea vaega o le faletua Masaga. E matuai muku lava i tai ia Tuanai. E matuai mutu lava i tai Tuanai. Ae faaauau lava i uta e tusa e tuaoi ia Afega ma Tuanai, ae tuaoi Afega ma Leauvaa i le isi itu. A ua laaloa eleele o Afega, ia, e tipi motu ai i tai ia Tuanai ma Leauvaa. E tuu i ai ia Leauvaa leaga o eleele na foai i ai. A o si nuu lea o Tuanai. A ua alu atu lava ia lau eleele o Afega tuaoi loa ma Saleimoa agai i le itu i sisifo. A o le tala la, e mafua mai tofiga a le Malietoa ma mea a le alii na tō ona o tofiga i nā ona pō. E pei o lo o gata i nā le loloto o lau tau matau atu i tala aave mai o le mataupu lea. O le, e le o se matupalapala le mea. O le igaga tō, o le manu tō i ao, na tō atu e le Malietoa. Afai lava la na toe iloiloina ia tulaga ia i le 1963 i le faamasinoga na gata mai ai i lena taimi, lea la e taoto mai ai lava le iuga lea. Talu mai la le 63 agai i le 2003, a lea faatoa toe fepisaiga le mea, o i ina e toe susue i ai e alii o le faamasinoga ia so latou fesoasoani agai i lo latou iloiloga ma le galuega fita o lo o fai. A faapea la o ni manu toi ao, po o ni igaga tō, a. O le fesili a Tolumaanave, o ai le Malietoa lea? Ioe, taua le fesili lea. Ae se i ou toe suesue la po o ai le Malietoa lea. A, leaga e pau lena o le o lau fesili foi e le i taliina mai e le tagata na ou talanoa i ai. Ia e faamalulu atu la pe ua televave lau talanoa atu ona o lea ua tatou oo i le tulaga lea. Ae taua le fesili Tolumaanave. Faafetai. O le a le mapu ai foi la ia le toe suesue. Leaga o talanoaga ma tagata e pei e faasino i ai le mataupu lea i le taimi lenei. Lea la e maua mai le mea. E faapea mai o igaga to. Ia, po o manu to i ao. Ia, e ono oo la le mafaufau. Ia, e leai. Taatia ia. Leaga e faaeteete tele i le vatapuia ma le paia o afioaga. E pau lava le mea ua tau latalata mai ua vaai i ai ou manatu. O le taimi foi lea na omai ai tama ia mai Salafai. Lea na fai ai tofiga ia a le Malietoa. Ia aua lava ia ina, ina ne i vaipa lo tagutu, ia pe a ua oooo tele i measina a le paia foi o le aiga Sa Gaufaleai. Tainane foi le va nonofo ai ma i latou e ana measina ia. O lo o faapea mai ia Melu Sipaia, o Afega e lua nuu, o le nuu na e fai e Maulolo, na ua toe lagalagaina mea na ua leva na ave ma Levi i Saleimoa, o Afega tai e le o au i ai i le mea na e fai e Maulolo. Matua matautia foi. Ia, o le a taga outou ia ina ne i te i ua avea ma sala a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa le talanoaina, aua ou te taua mea ia i tulaga faaleaganuu o le gasegase o le afioaga. Pe afai o lena, o lena e vaeluaina le afioaga o Afega. Ae o le a aloalosa se manatu a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa e agai se manatu i tulaga ia. E le afaina lava pe afai e i ai sou piitaga Melu i le afioaga. A o se lotea la ma faalautele i se faatalanoaga ma mataupu faatalatalanoa a le tatou auaunaga, ia, e leai ta te mata'u i tulaga ia. Leaga e le o se tulaga aloaia lea le lotea faale amiotonu o ni mataupu maaleale faapea i le va o afioaga. E i ai le auala ua tau i ai ou lagona sa tatau ona tapena foi i ai agai i le faamasinoga lea faatoa uma atu nei na lau le iuga. Ia, ae faaeteete tele, aua e ana tino mai le mea lea ua tau i ai ou lagona, e le nofo lelei Afega. Se manu o ni tulaga ogaoga tatou te le fia faafofoga i ai ma le paia o le atunuu, ia se tulaga e aliali mai. Ia, ae e pei o tulaga ia ua ala ona toe oo i ai le talanoaga, ia ona o le news ua tau tuaupega mai, ia a ua uma ona manino lelei i le saunoaga a Leiataua i le taimi o le faatalanoaga i le taimi ua mavae. O nisi o tala logo malie, logo lelei, e pei ona momoli mai e Leilua i lana tapenaga maeaea o lenei aso. O le faamoemoe tele lena e alo i ai Amerika Samoa ma lana faigamalo. E le o se aso itiiti. O se maa faamanatu lea sauniga tele ma le taualoa o le a tapena i ai le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ioe. O le faamanatuina o le 75 tausaga talu ona faavae le Fono Faitulafono a le Faigamalo a Amerika Samoa. Tele nei tausaga. Viia le Atua i le soifua tautua o tamā o le atunuu na o latou faavaeina le fono faitulafono a le itu o le atunuu ia Amerika Samoa. Lea la o le a tapisa ai nei ma tapati e le faigamalo o tulai mai nei. Ia e tonu foi o se fiafiaga sili lea e taualuga ai galuega a le Fono Faitulafono a Amerika Samoa, lea ua faamalolo nei, ia, ma ua alo i tapenaga o aso fiafia. Lea ua manino la outou faafofoga mai i polokalame o lea aso, e pei ona saunoa ma fofogaina mai e Leilua. Ia, e pei lava ona o tatou manino i ai i aso tetele faamanatu faapea, e leai e le o se faamoemoe itiiti. O le faamoemoe o le atunuu atoa, lana faigamalo, mai lava i Saua seia paia ia gagamoe o le malae o lo o tapuvae aao i ai ia le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ia, uma ona fofola mai tapenaga o auauna totofi a le Atua e taitaia sauniga, faiga o polokalame o le sauniga a lotu, faafetai ai le Atua ona o le 75 tausaga o le Fono Faitulafono a Amerika Samoa. Ia, e tainane foi o taualumaga o lea aso fiafia, ia seia oo lava i le taualugaina. Ia, atonu ua tapena foi po o ai ni itumalo o lafo i ai le tapenaina o ni faaaloaloga. Ia, o ituaiga tulaga lava ia, e leai e lafo lava le mamafa i totonu o i latou o lo o galulue i totonu o le Fono Faitulafono. Ia, tatou tatalo, tatou tuu atu i le Atua le aso tuupoina ma le aso taua o lo tatou atunuu ina ia sao mauli, ave i ai e le Atua soifua o taitai o lo tatou atunuu ma lana faigamalo ina ia maua se aso fanau, faamanatuina o le aso na faavaeina ai le Fono Faitulafono a le tatou Malo i Amerika Samoa, ina ia tumu i faamanuiaga, tumu i fiafiaga, ia e viia ai lo tatou Atua ma lana pule faasoifua. Ae tainane foi o lona agaga faatonutonu i auauna a le atunuu o lo o autovaa e galulue i totonu e tapena Tulafono, aua le nofo lelei ma le nofo filemu o le atunuu. Ioe. Ia tatou tatalo mo lea foi aso faamoemoeina, ia, ina ia i ai le agaga o le Atua e amata i lona filemu, ia, a o lona filemu foi e nanau i ai, ina ia faaiuina ai ma le manuia tapenaga foi o le tatou faigamalo i Amerika Samoa. Ia, ae usi mai le faafofoga, se isi lenei pese mo outou. Christmas, Christmas season, so there isn't any reason we can have some Christmas fun. Hear sleigh bells ringing, everybody's singing, let's sing a Christmas polka. Christmas trees so holly, make everyone so jolly. And love just fills the air. It's a wonderful world for the boy and the girl. Dancing a Christmas polka. Le tatou taimi 33 minute ona tā lea o le itula e 9. Ioe, e tele lava itu lelei foi o lo o tapena i ai ia lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ia e pei e a foi e le mafai lava ona vave matafi ese atu ma o tatou loto mea o lo o tutupu mai pea i le atunuu. E le i uma lelei atu nisi mea, ae aliali mai nisi mea. A o mea e lakalaka mai le faaletonu ae ua ta le iloa po o le a le ituaiga faaigoa e faaigoa ai. Ae se i te i ua galo ia te au, taua ia o si vaega lea na saunoa i ai le Leiatauga ua tau faaiuiu lava le, ia le ma faatalanoaga. E na ia taua ai le tulaga faapea, e talatalanoa atu i le tele o tagata ua mafai ona feiloai i ai i lenei taimi faatoa taunuu i le tatou atunuu. Ia, ae pei o la e talanoa mai tagata i le latou, ia latou poloketi, $1 miliona. Ia te au ia e matuai faafetaia lava le Atua. E iloa mai ai i i e pei ua faatoa matala se avega mamafa ua loa ma au tausaga ua leva ona mafatia ma mamafa i loto o tagata. O le amo o le pologa o le mativa. A o le viiga la o le Atua e foi pea ma ia tumau ia te ia ona o lana meaalofa na foai mo Samoa, na ia suia ai le faigamalo. Lea la ua faatino e le faigamalo na faameaalofa i le Atua e ala i lana filifiliga mo Samoa e taitaia le faigamalo a Samoa. Ia le tulaga lea o le toe faafoi o tupe a tagata i o latou lava aao. E le i faapea ua matuai ave uma i ai na o le tino i tupe aunoa ma nisi mea e faalautele ai. Pau lava le tupe, le tino i tupe, cash money, lea ua ave sao lava i aao o tagata e afua atu i lo latou faipule ma le komiti o le fono faavae. O le tupe foi lea na fuafua mo le aufaifaatoaga. Lea ua i ai le manatu o le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, ua lava loa le faatauina o mea faigaluega. Lea ua i ai le tupe e aapa i ai le itumalo e faatau ai nisi mea faigaluega pe a o manaomia. A o le isi la tino i tupe, momoli sao loa. Pau lava la lena. O le mea tonu lava la lena o le tupe ua tuuaao i tagata o le itumalo. Ia na pule ai lava lea o le faipule ia ma le komiti o le fono faavae, po o le a le faagaoioiga o le latou 10,000 lea. Pau lava lea. A o le itu taua la i le faalogologo atu i le saunoaga a Leiataua, ua pei ua talanoa ai i ai tagata o le tatou atunuu lea ua, e le o tagata uma foi, aua o lea faatoa e le i leva ona toai taunuu, e le i atoa se 24 itula o, po o se 48 itula o Leiataua i Samoa. Ae o nisi ua talatalanoa i, fai mai le tala a Leiataua, e na o le latou faipule, na o le faipule lava ma le latou poloketi lea talanoa i. O i la, a faalautele la le finagalo lea o tagata o lo tatou atunuu, amata loa ona lau, ona o latou naunau e taumulimuli i faiga ia. Aua le manatu i le upu lea o le polokiki, leaga na o le itu leaga ma itu faaletonu o le upu le tauaveave nei i loto o tagata, ina o uiga leaga o tagata sa taitaia lo tatou Malo i taimi ua mavae, lea na o latou liliu faaleagaina ai le upu lea o le polokiki. Ioe. O lea fai mai, talofa Tavita, malo le soifua. Ua uma le faamanatuina o le 75 tausaga o le Fono Faitulafono Amerika Samoa nei, o lena na auai ai le Sui Palemia a Samoa ma le Susuga Fofoga Fetalai. Ok. Faafetai, faafetai tau Tavita e tusa ai o le foi update ua e momoli mai. Ia, masalo ua iu manuia ia foi taualumaga taua i le atunuu. Faafetai. Ae pei la o le tulaga lea e tilotilo i ai le mafaufau. Leaga e pei lava o le upu lea na ou talanoa ai i le amataga. E fai mai lava Samoa i lata faalogologo i taimi ua mavae, a taatia ia mea nga i le au fai polokiki. Ioe, ae ua tatau ona sui se isi manatu. E le tatau ona nofo le malamalama le tagata tagata nuu, le tagata nuu o le atunuu i le Malo a lona atunuu. E tatau lava ona manino ma malamalama le tagata nuu i le faigamalo ma faiga taualumaga o lo o agai i ai galuega a le faigamalo o lona Malo. Ioe. Ia, lea la e pei e manaia la, ae ia le faamatalaga lea, e pei o la ua, ae aua la ne i pumoomoo ai i le vaai na o le poloketi ma mea ia e tufa atu e sue ai le tupe. Ae tatau la ona faalautele le silasila ma le tulituliloaina o mataupu ia, leaga e le tatau ona pogisa pea ia Samoa i faiga faavae a lona Malo. Aua o le mea moni lava lea, a na le pisa atu nei matou ia i fafo, se manu lava ua tusameme ia lo tatou atunuu. O le mea moni lava lena. Le foi a la e na saunoa mai ai nei ia Leiataua i le amataga foi a le e fesili atu i tagata Samoa i nisi mea ia e, sorry, o le pei e iloa mai e outou ia e nonofo a o tagata la i le atunuu e faale o manino i mea ia e tutupu. Ua tatau ona muta loa i nā taimi ia nā talitonuga a ua i nā malamalama ia, i nā malamalama ia ma se i ala maia. Ioe. Ia, e silasila foi la i ituai lagona faapea. A o matuai ou le fiafia i le tulaga lea na aliali mai ai le malaga lea na alu i Amerika Samoa. Malaga a le Sui Minisita lea na alu i Samoa. Kuai ova ma le 200% lou lagolagoina o le Vaega Faaupufai lea. O au o le sui faavae, sui auai o le SNDP, ua leva. A ou te le i sau i inei a ou i le atunuu, o au ou te lagolagoina ia le vaega le SNDP. Sa ou teutupe i le komiti saili tupe a le caucus. Ia, ae ina ua toe reform la ia, ua toe form up ia le SNDP. E pei o ina na amata ai foi ona toe agai ia lagona i le... Ae ina ua fai la le faigamalo soofaatasi lea, ma le saunoaga a lo matou taitai ina ua agai i e tapena se faigamalo soofaatasi. Lea na saunoa ai lo matou taitai le afioga ia Valasi, i le latou feiloaiga ma le susuga ia Laauli. E le toe i ai se SNDP, tatou lea ua FAST. O i ina tonu lava la, ma suia ai foi la lagona. Ma o le taimi lenei, ua matua FAST maioio lava le mea lea ua i ai. Ae le faapea la o le a muta ai la e leai se leo e faaalia, pe a i ai lava ni nai vaega e ta te manatu e tatau ai ona o tapisa. E le o se pisa la e e a foi e mafanafana ai se isu o se isi vaeane a, aua atonu o lena tou te silafia uma lava, pau lava le mea e mafanafana ai le isu o le tagata pe a ua sisiga ua koko. Ioe, vaeane lava lau faafofogaaga Samoa. Ae o le pisa foi lea, e laga sou vaivai, atonu e faatupu manatu foi. Fai mai la upu e talanoa ai tulatoa o le atunuu ma le aumatutua, e na o se motugaafa e lafo faaaufala atu i ina e ta'i ai le tofa ma le moe i le lumanai pe afai e taua i le faafofoga. Leaga o lea e matou te tapisa atu i inei, e alualu lava ae faaiu lava i ni fautuaga aua le faigamalo o lo o tulai mai nei. O isi lava la ia mea o lo o tatalo ma taputapuai mamao atu ai. Ina ia aua lava ne i ai lava se tagata e faasausili ona lagona e tulai mai totonu o le Vaega Faaupufai. Excuse me. Aua nei, ne ua aliali mai. Leaga e tapisa fua po o ma tusitusilima o le faaletonu o teine o le immigration lea na siakia ia le alu atu a le sifi lea e fia alu i lana faigamalaga ma igoa. Ae ana loto maulalo le tagata lea sa i ai le tofiga lea ua ave i ai le faatonuga e faamavae atu loa. Manu e leai se mea tupu. Sa tatau foi ona matuai aoaoina lelei lona mafaufau. O ke le fiafia i ai. O au o le sui o le Vaega Faaupufai, e lagolago i ai. A ou te ita tele i se ituaiga mea ae tupu mai faapea i le lotoifale. Maasiasi ai taitai o le Vaega Faaupufai. Lea la ua le na o le Vaega Faaupufai o le a ua tauleagaina ai le faigamalo. Ioe. Tuumaulaloina ai ma le suafa o le atunuu. Aemaise la, o le va ma o tatou uso i Sasae. E aliali mai ai foi. Atonu lava e le o i ai ni lagona faapea na mafua ai ona alu. Ae a faalautele lava le manatu lea, e a, e vaai maulalo i le faigamalo a Amerika Samoa, e ala ai ona alu e leai se pemita. Sole. E tou te tapisa la faapea o le faigamalo a Amerika Samoa e a mama i le va nonofo ai. Ma fai, e se faauka le mea lea ua fai. E iloa mai ai se vaai maulalo. A o nā lagona. E ona alu lea faaaoga se te ofo ai le le aoaoina i le faaaogaina o le tusi folau lea, diplomatic passport. Se i vagana o ni, maloa, ni malaga ma ni tulaga faapena aloaia e malaga ai faigamalo, usugafono i fafo, i le va ma, o faaaoga lea. Le foi la e maua mai i nisi foi o news, i i Amerika Samoa, na alu atu fai feevesiaiga ma tagata faigaluega foi o le malae vaalele i Amerika Samoa. E se uka i ai. E faapea o ia o le sui Minista. O i o iloa pe afai o upu nganga na lafo. Po o a lava nisi a manatu, a o le manatu lava ia o si ou foi ke le fiafia i ai. Leaga e sa tatalo ma agapogi mo mea faapea, aua ne i aliali mai ni mea mataga i totonu o le faigamalo ma le Vaega Faaupufai. E le ua te i lava ua faasala ai le kamupani vaalele talu ai le le faautauta lelei i le amio. Ae o le paeai, a o le po o ua ou le manatua lelei po o le fonotaga muamua a le Palemene ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e faafoea, O le isi lea faipule o le FAST, na sau i lana lauga faataupou, o afea e faatino ai le miliona? E le i leva ni, e le i i ai se taeao i ofisa e tapena ai le faigamalo. E sau lana lauga faataupou fai mai, po o afea ea e faatino ai lenei miliona na o feei i itumalo. O le isi lea, leaga o lea ou te manatua lelei. Ai auai, Tafiola e. Ou te faafetaia ai lava le faigamalo a Amerika Samoa ua gata ia i latou le faafitauli. A o le mea moni lava, ne tatau ona iloa atu i inei. Tatau ona iloa e le faigamalo a Amerika le mea. Ia, talofa e. E leai se manatu o le taimi lenei e ono oo ai se tulaga faapea i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le ave o se poloaiga a le taitai o le faigamalo i sana sui Minisita e faamavae atu loa. Sa lilo i manatu o le a tupu se mea faapea. Ia, a lea ua tupu. Aisea? Faamaualuga le loto o le tagata na tupu ai le mea. Ioe. Ia. E leai lava se aoga o tala ua fai nei ona ua masaa le ipuvai. Ae o le tulaga taua, ia aoaoina ai foi la isi faipule ia i ai nei, aemaise o Minisita. Ae ua e tupu mai ai le Matagaluega, ua matuai taumaaualagoloina. E faatulou lava i le paia o le Faigamalo, aemaise tulaga tofi ma tulaga tofi iloga o le Faigamalo. Le isi lea Matagaluega o lo o faalagi nei o malu o le Malo. Talofa e, ua manunu le toau ofi ona o amio faamaualuluga a nisi, aemaise lava i latou ia e seei i le taitai. Amata mai lava i le Minisita, leva ona ou mateiaga uiga faalaka o lenei Minisita. Ioe. A lea ua tupu atu le mea i lona sui Minisita. Sau i lalo o le Komesina, le sui Komesina, nisi o inspector o lo o i ai, e matuai amio le tonu lava sole. Ae a malo mai nei ma savavali mai i a latou savali, oh ia ui ka fai. O le matua, ia, o le fua aliali lea o le malo o le agasala o lo o feoai ma latou. Lea e faaali mai le malo o latou tino pe a savavali mai i latou savali faale-malo foi ia pe a omai e sisi le fua. Tafiola ai. Ia lea foi la ua laumanuia mai le tala. Talosia o se tala foi lea e ala a vaai pea po o fea o i ai sona faamaoniga. E faapea o lea la lafo lava i le Matagaluega o Leoleo a le atunuu latou te iloiloina le mataupu lea o le hit and run ua tai atoa nei le 3 tausaga. Ia o le a toe lafo foi i le Matagaluega ua le faatuatuaina. Pau la ituaiga malu o le Malo e tatau la ona lafo i le... A ua tatau ona fai se fuafuaga i le Komesina ma le Sui Komesina, aemaise ia tagata ia e taua nei o latou tulaga i aso nei i le gagana lautele foi o le aufai fusipau. Tatau ona faamalolo, leaga o lea la o le a tagofia le iloiloina o le mataupu lea ina ia oo loa i le faamasinoga. Tatau ona faamalolo. Se mea valea tele le laumanuia mai o igoa i molimau a le eyewitness, ia tainane foi nisi o lo o molimauina ia igoa ia, ia a lea o le a faapea e lafo i ai e o e suesue ia. Ia, tatou faia ia le agana foi lea a tamaiti taimi ua mavae, ia se i fai. Ae a faapea o le tulaga lea e moni o le tulaga lea ua oo i ai le faatinoina o le amiotonu ma le usitaia e le Loia Sili o le poloaiga a le Kapeneta, ia, ona i ai lea o lou manatu, e leai lava la se eseesega o le faamasinoga lea o le hit and run ma faamasinoga ia o maifea ma ai foi le igoa o le kenge Fatima na uma atu nei. Leaga e pei e foliga mai e ese le faigamalo lea e taitaia le atunuu, le malo o le atunuu o Samoa i le taimi lenei, ae ese le leo lea e usitai i ai Matagaluega a le Malo. O lona uiga, talofa e i le faigamalo o lo o tulai mai nei. O lo o fufui faatasi lava o latou aao ma lima o tagata faalata i le faigamalo. Leaga o le mea moni, a le mafai lava ona suia ia tagata o Matagaluega nei, e uma lava le paeaiga lenei, ua na o le foe lava e faaee i le tau. A ua tatau foi ona fai se fuafuaga a le atunuu. Ioe. Ia, faafetai Ruta, o Pekiga, not Fatima. Ia, faafetai. Ioe. E leaga e pei lava o le upu e masani ai ia, e tasi lava le lagomate e maumau ai le suauu atoa. Aua e malie ai lau faalogologo mai i nisi foi o polokalame a lenei auaunaga ua taeao ua tea atu. Tasi lava le tagata na manunu ai le toauaofi i le lautelega o le atunuu. E le tua ma salalau. E le tua ma salalau. Le lea e taulagi lona poto. Le foi e fesiligia atu e le latou e ana media, e ana tusitala. Po o le a sona manatu i le latou miliona lea ua faagaoioi nei. Ia e faamalau mai lava le latou sao. Sese le komiti ma ana faiga faavae, ae sao latou. Ka igoigoe i le pula le fulu. Po o se atalii o ai. E na ona faapena atu se manatu. Ma e tuai lava ae fai mai. Leaga e o lea e lomanuia ma ua aliali lava ma iloa tele lona mataga i mea uma na fai. Ae faafetai o lea ua manino mai, ia ua amata foi ona faagaoioi ia galuega a le forensic audit. Pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia talosia ia, ia see loa le sa folau o le faigamalo o lo o tulai mai i le foe i lenei vaitau. Ia, ma tulei faanatinati mai ai loa nai vaega ia. Ua leva ona pologa loko o le atunuu. Ua leva ona sa'i le atunuu. E foliga mai manatu sa'i o le atunuu. Ua le toe fia maua ni mea faatolotolo. Ua le toe fia maua ni mea foi lea e se i faamoe laitiiti le toa. Ua tatau loa ona faatotoe le toa i taimi uma. Tatau ona faamomoe le toa. Ia, e na ona faapena atu o se lagona e faaiu atu ai le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ia tatou manatua o tatou taitai o lo o taape ia i le lalolagi ona o faiga filifiliga ma fonotaga faava o Malo. Ia, atonu o le taimi lenei ai ua i Dubai le tatou Palemia ona o fonotaga o lo o agai i ai, ia e lotea ai le mataupu lea i le suiga tetele o le tau, climate change, i lenei vaitau, ina ua maea mai le afe ane agai i Peretania, ia lena sa feiloai ai ma le tupu foi o lena atunuu, susuga ia King Charles. Ia, ae masalo ua i Dubai i lenei taimi i fonotaga e pei ona i ai. Ia tatou tatalo mo fealuai i faigamalaga, tatou taitai, ia ma nisi foi o Minisita o le tatou atunuu, ia e tusa ai o a latou galuega tautua pea, ia o lo o mafua ai ona feafioai solo i le itu ma le itu o le lalolagi i fonotaga. E le gata i lea o le tatou faigamalo, ina ia alofagia e le Atua, ia, ina ia pupula pea lana amiotonu, ia e tāmau ai pea taitai o le faigamalo i le taimi lenei, ina ia faapupula ma faalauiloa le amiotonu o le pule o le Tulafono e pei ona alalaga ma pepese ai i le atunuu e tauusiusi ai i le pule o le Tulafono. Ia, ae o le taimi lenei o le faagalueaiina o le pule o le Tulafono, ua tatau loa ona aliali le amiotonu o le Tulafono. E ala lea i le vivigi faasoloatoa o le toa, aua le toe faamoea. E pei ona i ai le upu lena, faamoe le toa. Ia, e le gata i lea, ia, tatou tatalo foi mo ia foi auauna a le atunuu i taimi ua mavae. E ui lava i se tatou le fiafia i ai, ma o latou uiga aua e le o ausalamoa, e le o mafai lava ona faafiti. O lo o taulagi pea lo latou atamamai ma lo latou matautia e a ma a ma a. O latou lava na faia le a, ia, a ua aliali mai ai, ia o latou vaavaa, o latou uiga faamaualuluga ma le fia pule, saili o latou tupe e faitaulaga ai. Pei ona faamanatu atu i le saunoaga a le tupu o Tavita, ina ua tapa ane tagata, o lea i nei povi, ke sau e osi ai le faiga taulaga. Ia, o le tala lena a le tupu. Ke le fia fai taulaga i le Atua i ni mea maua fua. Ia, e le o, o le tetē lea o Tusi Paia a le Alii lea o Sailele. Pei e mikamika foi lele faaali age i lana media lea fai, a le mafiafia o Tusi Paia. Ae pei lava o le faitau a le eunuka na e taua i le Tusi a Isaia, Ieremia. O le eunuka na ona iloa faitau ae le iloa faauiga, e le malamalama i uiga o mea. Ioe. Mikamika vale ai ma faamaualuga ai. Ia, a ua le aoga ua tuitele e le atunuu. Ia, ua lava ia tala. Manatu foi ua lava le tatou polokalame i lenei aso. Ia, lata atu le pese lea. Ia, liliu mai, fai atu se matou tala faaiu. Merry Christmas, Samoa. It's Christmas time. Yeah. Oh, now. Such a wonderful time at the end of the year. All our family gathering and fiafia. It's not about the presents. It's not about the food. And it's about the family time. And that is Christmas time. And I me lover, I me lover, I me lover. You the good timer, be the timer, be the timer. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of them are beauty Samoana. And I me lover, I me lover, I me lover. Beautiful timer, pretty timer, pretty timer. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all of my beauty Samoana. At Christmas time we celebrate the birth of the Son of God to come to earth. Our Savior Lord, only one Messiah, the King of Kings who lift us higher. Merry Christmas, Merry Christmas, lover, na me lover, na me lover. Time, baby, time, baby, time. Merry Christmas, every Christmas, everyone. And also all over my baby Samoana. Esa e ai i le ngā Pulai mai se ka kou Sia sia le whaku ma. Everybody say, hey, hey, ho. Daddy's Christmas is here. Samoa uma ia fifia. Oh my God, upa, upa, kia le whana mai o le ka komisia. Party time, say, che, che. Whamau mai everything. Bring your loved ones and another one. We're having a lot of fun. Yes, se kakala mai la o se kasi. Lele ua whaafia o ka mai. Pacific la malo au kasi. Ua au pia mai le Kirisimasi. Whaafiloa ia ku ile New Year. Let me hear you say cheers. Love you waiting for Christmas, yeah. Te o aiga umu fiafia. Can't you hear the sleigh bells ringing? Can't you hear the children singing? Reindeer are so high. That is Christmas time. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. You people time up, baby, time up, baby, time up. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all over my baby Samoana. And I'm in love, and I'm in love, and I'm in love. You people time up, baby, time up, baby, time up. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. And also all 19 over my minute te ina i le itu e la e iva. I le manatu o le apo ai i le tatou po se ufanua le auaunaga foi a lenei falevalesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia, ae paia o le atunuu faafogafoga e tainane foi o uo mamae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou. E momoli atu le agaga faafetai ona o le tatou mafutaga i lenei po. Taua outou finagalo, ia e tainane foi o la outou faasoa. Malulu atu, ia pe afai ua e i ai se taimi ou te faitauina ai outou finagalo, o na o ni nai vaega na maua, ia ae silafia e le Atua lo outou lagolago mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. So matou aleu, se pati ua sala, ia lafo i fogavaa tele. Matou te tua atu i lo outou agaga faakerisiano, ia e vaimagaloina so matou le migao i le tatou mafutaga ma polokalame i lenei po. Ae alofagia e le Atua lo outou soifua, faaauauina o feau faaiuiu o lenei masina, ia tainane foi o le amataga o le masina fou, ia i ona feau tau amata, ia ma le tatou agai atu, ia i le amataga o le faamanatuina o le tatou faatalitali, ia i le faaolataga a le Atua na ala mai ia Keriso le pepe o le Kerisimasi. Agalelei le Atua i a outou fuafuaga i le faaiuga o le vaiaso seia aulia ai lona aso Sa ma le aso Sapati, ia ina ia tofo maua uma i tatou uma ona manuia faasoa mai, ia i lona silafia o mea uma lava. A o lenei po, a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, manuia tele le po, ma ia soifua. Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i galo mai Samoa, si uta ele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i galo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau faatusa, pei o le susaga e sosolo i mauga. Faapea lau pele oi Samoa uma. Oh, I never will forget you, Samoa, e nei galo.